Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahmat, maunah, maghfirah yang terus-menerus diberikan, dijanjikan oleh Allah kepada manusia-manusia yang selalu berkeinginan, berusaha memperbaiki diri dari hal yang tak terpuji kepada hal yang disenangi oleh Allah, maka kepada ureuëng nyan sabe-sabe na dalam hidayah Allah. Artinya, sabe-sabe na kesempatan setiap waktu, setiap saat selalu ada keluasan waktu yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba itu untuk bisa hadir dalam majelis ilmu demi untuk kebagusan akhlak dan perilakunya, demi untuk menguatkan iman dan membaguskan Islamnya. "Wa in syakartum la azidallakum." Allah neupeugah nikmat nyang kana neuyue syukur, bék taingkar. Siapa saja yang mau mensyukuri nikmat, maka nikmat itu akan lebih berguna kepada hambanya. La azidallakum. Peue makna la azidallakum? Berfungsinya nikmat yang ka neubri lé Allah sesuai dengan nikmat, bukan nikmat itu kita jadikan sebagai modal berbuat maksiat. Meuseue contoh, nyoe malam nyoe, sebagaimana yang ka tamaklumi lé geutanyoe, jauh-jauh sebelum malam nyoe, ka buleuen-buleuen nyang ka u likot, geutanyoe telah mencatat hari yang paling geutanyoe tunggu bagi masyarakat. Sabab tanyoe ureuëng Aceh na tapreh tanggai na padum-padum geuh. Artinya nyan tanggal umat, tanggal bagi orang-orang yang berkeinginan mengambil keberkahan, ikut ambil andil untuk melakukan kebajikan karena akan neugandakan, neulipatgandakan pahala lé Allah. Contoh, uroe nyang geutanyoe preh-preh, tanggai nyang geutanyoe preh-preh adalah tanggal masuknya bulan Ramadan. Tanggal nyang geutanyoe preh-preh, kapan datangnya nisfu Sya'ban. Tanggai nyang geutanyoe preh-preh, kapan datangnya Isra dan Mi'raj. Geutanggai nyang geutanyoe preh-preh, pajan trok uroe beureukat, yaitu uroe raya, uroe keumaafan, uroe maghfirah nyang neuneuk jok lé Allah Taala keupada hamba, dan nyang paleng seumarak bak geutanyoe masyarakat Islam adalah menyambut tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi malam nyoe mak, ha, nyoe nyang mé céléng bèk lé neumé, dit that péng, hék that keuchik teuga tamah-tamah. Ha, nyang hue céléng neudong keu lé siat, ha, neudong lé siat, kupeugah lé nyan dit-dit that geubi hana geuteupeue trok ho péng. Hék that keuchik geutamah teuk, sabab meunyoe dit nyang kutuwong, kukubah bak thon. Ha. Lôn kon lôn mita seudeukah, lôn jak mita péng. Ha, meunyoe mita seudeukah jeuet neujok dong galak droeneuh kon. Ha, sabab kon keu lôn, beuhe lôn lakée, beuhe lôn peugah kon keu lôn. Meminta untuk pribadi nyan malée teuh mungken. Teutapi mak, nyoe péng nyang céléng nyoe ka awai ka lôn peuingat, nyoe péng nyoe tapaké untuk pembangunan rumah bagi umat Nabi Muhammad yang belum punya tempat tinggal. Nyang geutanyoe piléh péng nyan tapaké keu rumoh aneuk yatim piatu yang dikategorikan mendapat bantuan dengan pergerakan BMU WPU yang sudah berjalan lebih kurang 3 tahun. Meunyoe kon yatim piatu adalah rumoh aneuk yatim nyang mak jih beutôi-beutôi gasien hana tempat tinggal. Dan nyang brat tadahulukan daripada aneuk yatim, aneuk yatim nyang ka item jak beuet. Artinya lam rumoh nyan na aneuk yatim, aneuk yatim nyan ka trok u dayah. Nyan bagah-bagah tamita péng untuk tajak peugét. Pakon? Manfaatnya luar biasa. Teukeudi hana meureumpok aneuk yatim. Nyang modern lagée tapeugah tanyoe, nyan péng nyan tapakée untuk pembangunan rumoh ureuëng gasien nyang geutem seumeubeuet. Na teungku-teungku dalam gampông, bék ilée tapeugah geuneuk cok teumpat nyang layak keu teumpat geuseumeubeuet, kadang meuteumpat geuéh droe geutan. Lagée cuntoh nyang tapeugét uroe nyan rumoh ureuëng seumeubeuet nyang na dalam daerah nyoe, salah sidroe mak tanyoe ureuëng inong neuseumeubeuet puluhan tahun, pusaka dari lakoe neuh neusambong seumeubeuet lé gobnyan, tapi rumoh gobnyan watée trok kamoe kon rumoh payah tapeugah, meumanok hana layak tapeuéh. Tapi hana pernah gobnyan geumeungeuluh, teutap geuseumeubeuet malam. Geupeurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet. Listrik geucangkok bak ureuëng sampéng rumoh. Nyan keujadian tahun nyang lewat, rumoh nyan ka lheueh tajok, teupo rumoh rebang nyan. Ka lôn kiet tajok. Nyang rumoh ureuëng seumeubeuet na. Nyang tagoe tadi. Ka lheueh tajok. Nyan keuh ureuëng-ureuëng modern nyan tapeugét. Pakon? Bék rugoe ureuëng meuseudeukah. Teukeudi meunyoe biet hana ureuëng nyang seumeubeuet, nyan tajok keupada ureuëng nyang beutôi-beutôi fakir dan miskin. Teutapi ureuëng nyan geutem ibadat, na geuseumayang, cukup treb ka neusaba, han neucok péng riba, han geucok péng simpan pinjam, han geucok ata gob, gobnyan leubeh gét deuk ngon gasien, asai beugeutem ngieng lé Allah, nyan rumoh nyan bagah tapeugét. Meunyoe lagée nyan neupeugah biaya inoe i gampông kamoe na cit ureuëng modern nyan, meunyoe sép péng malam nyoe keu rumoh, keu saboh rumoh, meusiribée hana lôn peuteubiet u luwa. Padub man peureulée péng abiya? 60 juta. Meunyoe na péng 60 juta malam nyoe, rumoh teuh na di gampông nyoe, nyang lagée cara tanyoe saat nyoe tapeugah, nyan péng nyan siat teuk sateurah seurima, lheueh neujok bak lôn, lôn teurimong, lôn jok langsong bak peurangkat gampông, teuh rumoh malam nyoe tajak eu, inoe tapeugét. Meunyoe lagée nyan abiya hana roh droe, meunyoe hana roh lôn, hana neupeugét. Meunyoe hana roh lôn, ka neupeulaku ju keudroe. Meunyoe hana roh kamoe, jadi nyoe kan jak peugah hayeue kamoe. BMU hana sapeue na, cuman BMU tempat perkumpulan orang-orang yang masih punya perasaan, tetapi tak bisa, tak tahu ke mana arah untuk geucurahkan perasaan gaséh sayang gobnyan. Jadi dalam BMU nyoe perkumpulan orang-orang yang masih kepingin berbagi bersama sesama umat Nabi Muhammad. Péng nyang tapeusapat malam nyoe keu rumoh ureuëng gasien, ureuëng ibadat, aneuk geuhidayah. Ho tapeugét daerah Bener Meriah, takingon jameun, yaitu Gampông Aceh Bener Meriah. Na ureuëng gasien inan geuéh bak rangkang kupi gob. Aneuk miet cukup cék-cék, meunyoe lagée ujeuen lawét nyoe, nyoe hana geutuho plueng. Nyan kon saboh nyang modern nyan meuribée boh. Ilôn nyang bék neuk tanyong ho ureuëng nyoe, ho ureuëng jih, peue treuk peulaku lé awak lawét nyoe, peue treuk peulaku lé ureuëng jih, nyan hana urusan. Nyoe peugah-peugah saban-saban Islam teuh. Meunyoe sama agama, sama umat Nabi Muhammad, sama meuiman ngon Allah, sama tameuagama deungon agama Islam, sama-sama lé geutanyoe na tabeuet Al-Qur'an, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut," sama geutanyoe muphom, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha," silahkan. Silahkan berbagi malam nyoe. Ayat Al-Qur'an na, dumpeue na, cuman tinggal sagai. Tinggai sagai bak geutanyoe, adakah Al-Qur'an ini akan menjadi bahan untuk tacok kesimpulan udeb tanyoe ataupun tidak? Karena kon mandum ureuëng teungku geupatéh Qur'an nyan. Adak roh tanyoe lam kawan nyoe peugét maulid. Nyoe na ramé ureuëng, bak jalan ho ureuëng tapi trok keudeh bak sagoe jih. Jai ureuëng meutamon-tamon. Nyang siap untuk amal Qur'an, ék siap mandum? Han. Islam sama, KTP saban. Nabi teuh saboh, Nabi Muhammad. Allah Tuhan geutanyoe, dan mandum tapatéh dengan pengakuan lidah yang bahwa kita orang beriman, orang Islam, umatnya Muhammad. Meunyoe tanyoe meuiman keu Allah, meuiman ngon Nabi, wajéb lé geutanyoe taikuti asoe Al-Qur'an. Leubeh-leubeh meuurusan ngon Qur'an kon inoe donya mantong. Ileumèe tauhid, iman bukan cuman kehidupan di dunia yang kita butuhkan, tetapi itu sangat berguna setelah kita berpindah dari dunia untuk menuju dalam alam barzah. Pertanyaan dari malaikat watèe ka trok lam kubu, "Man rabbuka?" Teuh Tuhan gata? Ata tabeuet-beuet lawét nyoe, amalan geutanyoe lawét nyoe. Man ék asé tajaweueb pertanyaan malaikat, meu'ah cakap, sampai dengan kapan pun kita tidak bisa menjawab. Meunyoe geutanyoe tapeugah droe beriman, tapi buet geutanyoe hana sesuai dengan perintah Allah. Peugah meuiman ngon Allah, uroe malam geutanyoe talawan Allah, hana roh geutanyoe ureuëng jaweueb pertanyaan nyan. Maka nerakalah tempatmu, na'udzubillah min dzalik. Beurangkasoe, adak lôn lagèe nyan cit. Meuiman ngon Nabi. Malam nyoe tanyoe taperingati Maulid Nabi, berarti taakui tanyoe na lahé Nabi Muhammad. Bahkan lé geutanyoe meuriah tapeugét acara. Tabi khanduri, tatanggun kuah beulangöng bunoe uroe. Ka dari malam baroe ka tamagut, lagèe neupeugah lé gurèe geutanyoe bunoe. Itu alhamdulillah. Adakah berguna? Berguna sebahagiannya. Tetapi meunyoe lheueh peugét maulud, siat treuk pakat peulikot Nabi Muhammad, bahaya teungku. Meuiman bak babah hana meuiman bak perbuatan, meuiman ngon keuyakinan tidak lahé bak keujadian Islam, nuraka wailun teungoh peue-peue mita-mita masalah lé tabi-tabi. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nuraka wailun keu ureuëng meuiman. Pakon geupeuduek lam nuraka keu ureuëng meuiman nyan? Wa lam yuqda biqadaillah. Rupanya keusalahan ureuëng meuiman nyan geumeuiman tok buet tan. Peugah droe meuiman, buet sapeue na. Peugah meuiman ngon Quran. Kon mandum ureuëng ék geuikot Quran. Bak phon ayat, bak surat Al-Baqarah Allah ka geupeuingat. Mandum jeuet tabaca ata nyan, ci ulang keulayi lé lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalika kitabul la raiba fi, hudal lil muttaqin. Trok bak aneuk SD ék nan jeuet dihafai. Allah Taala ka lheueh neupeutreun Quran. Keu soe neupeutreun Quran? Keu Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad? Nabi nyang geupeugah lé gurèe kata-kata sambutan bunoe. Oh, Nabi nyang tanyoe peringati malam nyoe. Taperingati Maulid Rasulullah karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Na peunteng peuingat Maulid? Peunteng. Meunyoe hana tapeuingat Maulid, pane na haba-haba modern nyoe? Peureulèe peugét Maulid ngat na ceurita lagèe nyoe. Ngat na ureuëng baca Al-Quran sebagai iktibaran keu geutanyoe. Maulid ajang persahabatan, silaturahmi. Maulid tempat berbaginya kasih sayang. Artinya, sebahagian nyang pernah neupeubuet lé ureuëng awai, nyang neuyue dalam agama, hana keusalahan teungku bak peugét Maulid. Bèk ipeubangai geutanyoe lé aneuk manyak han sép buleuen lahé. Jak peugah hanjeuet khanduri Maulid. Pakon hanjeuet khanduri Maulid? Ilôn muka pike tan keu awak peugah nyan. Karena yakin ku, awak nyang peugah hanjeuet peugét Maulid, soe nyang peugét Maulid desya karena bid'ah, nyan aneuk manyak meutuwah nyan hai mak, han sép buleuen lahé, prematur lahé. Kon sekedar prematur, nak meudeh ka prematur ka jeuet na gob-gob. Nyoe nyang sayang teulat geukoh taloe pusat. Sehingga dipeugah haba hana jeulaih. Oh, kon lagèe nyan. Pasti ureuëng nyang peugah hanjeuet peugét Maulid Nabi, jih até manyak i jameun na rhot lam ayôn keunong ulèe siblah. Nyan hana mungken. Hana mungken itijeuet peugah hanjeuet peugét Maulid. Pakon? Nabi sendiri na geupeugét hari keulahiran. Nabi sendiri na neupeuingat uroe lahé. Nyang puasa Senin tiep uroe beurojéh, phon-phon puasa tiep uroe Senin, Nabi Muhammad. Geutanyong lé sahabat, "Keupeue neupuasa uroe Senin, ya Rasulullah?" "Allah geupeulahé lôn uroe Senin." "Meunyoe geupeulahé droe uroe Senin, keupeue neupuasa?" "Aku mensyukuri nikmat bagi Allah." Droe Nabi na geupeuingat. Artinya, ureuëng nyang puasa Senin Kamis, nyan ureuëng syukuri nikmat keulahiran Nabi Muhammad. Para sahabat, na ci kalon bak Sunan Ibnu Majah, kalon bak hadis nyang sahih, nyang geuriwayat lé Muslim, nyang geuriwayat lé Ibnu Majah. Nyang geukheun deungon sunan arba'ah, keujadian sahabat geumeuduek-duek bak saboh teumpat, berbagi makanan, mereka membaca la ilaha illallah, mereka bersalawat kepada Rasulullah, neukalon Nabi pun neupeubuet ureuëng droeneuh, "Ya Rasul, kami sedang mensyukuri nikmat Allah, maka kami berzikir." Apa alasannya? Man keupeue ramé-ramé meunoe? Meunoe, ya Rasulullah, kamoe mensyukuri nikmat Allah yang pertama. Yang kedua, ya Rasulullah, kamoe mensyukuri di ateueh pemberian Allah. Allah ka geupeulahé droeneuh keunoe u donya, geupeureumpok droeneuh deungon kamoe, sehingga kamoe meuturi Islam, kamoe meuturi iman, dan kamoe, ya Rasulullah, karena kamoe teupeue engkau itu adalah rahmat bagi semua yang ada dalam dunia. Makanya kami syukuri nikmat. Neupeugah lé Nabi, Allah bangga geuh deungon ureuëng droeneuh, dan Allah geuyue catat ureuëng droeneuh ahli daripada syurga-Nya. Jeulaih deungoe. Nyan awak peugét maulid, nyan awak hana akui lahé Nabi Muhammad, meulimpah peulih awak nyan. Nyan penting. Nah, di tekan uri maulid pih hana talakée péng bak ma jih. Nyoe kon kuteumeunak anggo kupeugah ngat prang. Tapi-tapi Aceh tu. Nah, nyoe awak i luwa Aceh na hana jiteupeue putra nyan. Au na keudeh. Teupeulai teupeue lé awak nyan deuh tapeugah ngon bahasa Indonesia. Nah, dan nyan hana payah teupeue nyan masalah geutanyoe inoe gampông tu. Masalah daerah droe. Peugét maulid hana leubeh membaca kisah Nabi. Peugét maulid santunan aneuk yatim. Meunyoe hana tapeugét maulid lagée malam nyoe meunoe seumarak, malam baroe na santunan yatim na? Na jaweueb bah hai geutanyoe. Na? Hana. Ka beureh, hana kukheun teupeue. Ngon kareuna na tapeugét maulid, makanya itanyoe na keujadian nyoe. Meutamah pahala lom. Ka tamah ayat saboh treuk. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Malam nyoe hana lé roh geutanyoe ureuëng khianat agama. Malam nyoe ilée singoh beungoh lagée biasa lom. Sabab itanyoe akai ka iduek. Taeut hai item inah lé. Ka meunan udeb teuk. Makanya bunoe tapeugah, "Tanzilul kitabu la raiba, la raiba fi." Al-Quran itu tidak pantas engkau ragukan. Karena kenapa? Al-Quran itu Allah Ta'ala turunkan untuk pedoman dirimu. Siapa yang bisa mengikuti Al-Quran? Tidak semua orang Islam mampu mengikuti Al-Quran. Walaupun Allah neuyue Nabi ka lheueh neupeugah, "Sawa nyang ék seutôt Al-Quran, hudal lil muttaqin." Hudal lil muttaqin. Al-Quran itu menjadi penerang, menjadi kompas, penunjuk jalan, selamat perjalananmu, mulai di dunia sampai dengan hari pembalasan. Selamat kakimu sampai engkau bisa menginjak tempat yang paling mulia, yakni syurga Jannatun Naim. Siapa orang itu? Muttaqin. Ureuëng nyang takwalah, nyang tem patéh Al-Quran lagée neupeutreun lé Allah. Ureuëng nyang takwalah, nyang tidak menyalahkan Al-Quran. Itanyoe tapatéh Al-Quran nyan kalamullah. Nyang jadi persoalan besar, Al-Quran nyoe hai tanyoe amalkan. Kenapa? Untuk mengamalkan Al-Quran tak semudah dengan geutanyoe bicarakan. Dikarenakan kekuatan mengamal Al-Quran tergantung sejauh mana kita takwa kepada Allah. Kiban lé takwa nyang gok? Kiban lé abia takwa nyan? Ureuëng takwa, ureuëng yö keu Allah. Bahasa Aceh tapeugah ngon bagah muphom, nyang geukheun deungon takwa, peubuet peurintah Allah, takeubah nyang geutham di Allah. Nyan takwa geukheun. Allah Taala han geubi meupaki-paki, hana meupaki tanyoe. Allah Taala hana geubi mupat, hana mupat geutanyoe. Allah Taala geuyue seumayang, taseumayang geutanyoe. Allah Taala geuyue santôn, geuyue bela aneuk yatim, fakir miskin, tausaha, tailah daya, beu tapeubuet lé geutanyoe. Allah Taala geuyue hormati ureuëng syik geutanyoe, makanya tanyoe hana tasakiti orang tua. Meunan-meunan lah. Soe nyang ék jeuet keu ureuëng takwa, nyan han jeuet kheun geutanyoe. Nabi nyang jeuet peugah geutanyoe. Peue neupeugah Nabi? Ureuëng takwa, ureuëng nyang hana persoalan dalam dunia. Sesuai dengan berita nyang na dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang yang bertakwa akan sangat mudah dia hidup dalam dunia ini, Hidup di dunia tanpa masalah. Kenapa? Karena dia dekat dengan Allah. Kalau kita tak dekat dengan Allah, bagaimana? Al-Quran juga yang bisa menjawab. Jawaban yang ada dalam Al-Quran. Kalau kita menjauh dari Allah, artinya kita menyeberang, menjauh daripada agamanya Allah, menjauhi diri daripada wasiat Rasulullah. Apa yang terjadi dalam kehidupan geutanyoe? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturan Allah, soe nyang plueng bak amanah Allah, soe nyang khianat amanah nyang ka lheueh geujok lé Allah, balasan Allah, takhianat inoe lam donya, balasan juga di dunia. Allah memberi kejelasan, "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Ka plueng bak lôn, kukubah kah dalam bala, geupeugah lé Allah. Ka wét-wét lam donya lôn, ka cok ata lôn, ka pajoh makanan lôn peugöt, ka jieb ie lôn peugöt, ka tinggai dalam donya lôn, ka cok manfaat nikmat nyang kujok bak kah, ka khianat kah keu lôn, ka peubuet maksiat keu lôn. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, karena ka kumeujanji kubri keu kah, tapi beuingat kheueh, nyang kujok nyan han jeuet keu asoe kheueh. Meuilanya kah, geupeugah lé Allah. Ma'isyatan dhanka, hidupmu selalu saja dalam kesusahan. Kan susah sabe tanyoe nunggu. Ha, uroe nyan susah teuphon ilée corona. Dudoe ka na ubat, teutrok ubat meutamah susah dulu. Pajan cit seunang. Nak meudeh ureuëng sakét susah wajar karena teungoh sakét. Peunyakét teungoh trok, susah teuh wajar. Sibok geutanyoe meunyoe teukeudi trok corona nyan kiban cara teuban pat tamita ubat. Dudoe ka meugah, ubat ka na, leubeh susah teuh daripada trok corona. Hana lé ku kabeh teuh. Ulôn na ureuëng piya-piya? Ah, ka teusenyum. Ha, watée keumudian meuninggai bak tadong-dong. Ureuëng teungoh geuwi tangieng nyan geureumpok ngon bak tekongan. Itanyoe meunyoe tateupeue tan tatuoh han kaya geutanyoe ngon keujadian nyang gohlom na. Padahal apa salahnya geutanyoe tapulang ju bak Allah? Fawwid amrika ilallah, serahkan masalahmu bak Allah. Hase taseurah, nan tukon beugét, karena geutanyoe jiôh bak Allah. Mandum tanyoe na susah maséng-maséng. Ujeuen geubi susah teuh, koh na jadi acara malam nyoe. Geujok ujeuen lé Allah Taala nyang panitia keu pép-pép nunggu. Na cara ada nyang Allah. Peugah lé awai, kalau kupeugah, aku peugah buleuen 12. Nyan, gohlom trok buleuen 12, buleuen 11, kalau tadi nyang bak bia laén pita watée nyoe geupeugah na watée. Ha, ikan nyang pi geujok geutanyoe lam ujeuen. Ka meudaleh droe ku. Kuteupeue tan sapeue tan ka neupat lom. Padahai ata nyan mudah-mudah mantong. Tadong aja bak geunaréh Allah, ma qadara yakun wa ma lam yaqdur lam yakun. Semuanya sudah ada dalam keputusan Allah. Nikmati mantong. Karena inna ma'al usri yusra. Keumeunang geupeugah lam Quran, setiap ada kesukaran pasti ada kelonggaran. Setiap ada kesusahan pasti ada kesenangan. Setiap ada kesenangan pasti di baliknya ada kesusahan. Karena susah ngon senang dalam dunia nyoe seiring perjalanan. Udeb lam donya nyoe hana mungken seunang sabe-sabe. Lam seunang na susah, lam susah na seunang. Nyan seunang, nyan susah, nyan susah, nyan seunang. Pakon meunan na peugah biya, hai contoh. Sidroe ureuëng agam geucita-cita beuna dara barô. Teugeungieng putôh dara barô seunang geuh, teugeungieng jeulamé meuhai susah. Ha? Uroe nyan seunang lam minét, nyan seunang lam minét, nyan susah, hana teuho tajôh lé. Ha, teupaduk lé. Nya. Ha, teutangieng taputôh dara barô, héh lé takhém. Tanyong lé ureuëng, peue ka khém geuh inong tari, mah na tari tu nah. Jeulamé ka na, nyan keu nyan. Nyan hana jadeh aju tari lé. Kiban man padub jeulamé, hai ka geupeugah lé abu 20 manyam, man pakiban, hai keu aku preh putroe. Man meunyoe putroe putra keujadian, kan malée ban saboh donya ngku. Lam minét nyan seunang, lam detik nyan susah. Inna ma'al usri yusra. Cuman geutanyoe nyoe geuyue pilah-pilah. Kiban cara tapilah? Tapilah jih adalah dengan kaedah agama. Ad-dinu asasun, agama itu pondasi. Yang bisa menjawab semua masalah cuman agama. Kamu meninggalkan Islam, maka kamu akan tenggelam dalam masalahmu. Siapa yang tak mau menjadikan Islam sebagai solusi, jangan pernah bermimpi kamu akan ada kebahagiaan. Nyan kaedah udeb, Bu. Takubah agama berarti merana geutanyoe. Allah na peugah, "Kakubah agama lôn, kutiek kah lam masalah, geupeugah lé Allah. Nyoe nyang teungoh tarasa lé geutanyoe. Cuntoh lom, lam susah na seunang, lé ureuëng geuharab, meunyoe teukeudi ka na aneuëk nyan seunang geuh. Nyan teupon lahé adék bèe mandum khém. Até iklik lakée susu mandum susah. Leubeh-leubeh hana biaya udeb. Takira lé geutanyoe watée ka na aneuëk seunang udeb, óh watée ka seurayeuk jih ka ipeususah geutanyoe. Soe nyang peuseunang geutanyoe, nyan keuh nyan nyang tukang peususah geutanyoe. Pakon ék jeuet keu susah? Karena taanggap lé geutanyoe, tayakin bak barang nyan geutanyoe na keuseunangan. Hana teuingat gata nyan teugeujok lé Allah. Tapi kalau seandainya geutanyoe teuingat susah dan seunang milék Allah, nyan seunang sabe-sabe. Lagée neupeugah lam Quran. Nyoe peugah mantong peugah Al-Quran. Mantong tapeugah ata nyang neupeugah lam Quran bunoe, hudal lil muttaqin. Siapa yang bisa menjawab masalah? Al-Quran itu pendamai, Al-Quran itu penjamin ketenangan bagi manusia. Lagée nyang na bak ayat lain. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatun lil mu'minin, wa la yazidu zalimina illa khasara. Al-Quran itu penawar. Al-Quran ubat, ubat até. Wa la yazidu zalimina illa khasara. Neupeutreun Quran lé Allah Taala sebagai penghibur jiwa geutanyoe. Siapa yang bisa terhibur dengan Al-Quran? Orang-orang yang beriman. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmah lil mu'minin. Keu ureuëng meuiman nyang Quran nyoe jeuet keu ubat. Tapi tidak bagi mereka yang selalu berbuat salah, tidak bagi mereka yang selalu berbuat dosa, tidak bagi mereka yang selalu saja berbuat kezaliman. Yang ada bagi mereka, di saat kita mengingatkan hamba-hamba itu dengan Al-Quran, di saat geutanyoe ingati mereka dengan pelajaran-pelajaran Al-Quran, yang ada bagi mereka itu, wala yazidu zalimina illa khasara. Tidak ada bagi orang yang berbuat maksiat. Makin kita baca ayat Al-Quran, dia makin menjauh daripada Al-Quran. Yakni khasara, dia makin dekat dengan neraka. Ramé ureuëng sakét até, engkau tapeuingat seumayang. Tabaca ayat, "Ma salakakum fi saqar?" Na seumayang keudeh. Nyan hana kuseumayang pakon. Manyang hana seumayang geutiek lam nuraka singoh. Nuraka teuh, nuraka sakar. Soe peugah bak droe geutiek lam nuraka? Allah geupeugah lam Quran, "Ma salakakum fi saqar?" Pakon kah na lam nuraka sakar? Geujaweueb lé ureuëng tamong, "Wa lam naku minal musallin." Nyan jawabannya uroe kiamat singoh. Kamoe hana meuseumayang dalam dunia. Allah Taala geupeugah ureuëng hana seumayang geukeubah lam nuraka sakar. Hana peue ka seumayang kah bah kutamong lom. Kiban ureuëng geuteumiki. "Wal asri innal insana lafi khusri." Bék lalée that lam dunia. Donya nyoe permainan, tapi kita jangan dipermainkan oleh dunia. Donya nyoe permainan. Dunia tempat bermain. Tapi dunia jangan sampai mempermainkan geutanyoe. Bék gara-gara donya nyoe gadôh misi tujuan udeb. Udeb lam donya nyoe kon keu ubé buet. Lahé donya udeb akhirat. Lahé lam donya maté teuh hana treb lé. Siat sagai udeb nyan maté. Lheueh maté geutanyoe akan taudeb bak uroe akhirat. Wahai para pemuda dan aneuk dara, bék lalée-lalée that dalam dunia. Bék kajak boh-boh watée nyang hana faedah. Bék kajak maén game uroe-uroe malam. Desya keuh nyan. Hana kumujeudi lôn Abiya. Hana tameujudi jeuet keu desya. Meunyoe na tameujudi, malapetaka. Boh-boh umu nyang jak mat-mat api hana peue urusan. Peue na tateumuléh naseuhat itu nyang bak api. Andai kata tapakai media untuk tadakwah, itu bagus. Tetapi media geutanyoe untuk berbuat maksiat. Kadang-kadang ngon tateumuléh geutanyoe dibaca lé gob. Geutanyoe tafitnah gob. Tajak teumuléh inan. Nyang ata nyang tanyoe tuléh nyan meuteupèh até ureuëng laén. Bagaimana engkau bisa mendapati maaf daripada mereka? Kan cukup jra teuh. Leubeh-leubeh tanyoe uroe-uroe malam. Ya, aneuk muda inoe lam gampông, aneuk muda dalam masa lawét nyoe. Teubiet lheueh maghrib api saboh. Duek bak keudè kupi, ya mita wifi free. Hana paket. Ha, paket tetap gratis. Ha, baru na, baru hana lé gratis, teuka na wifi ente. Nyan hana woe-woe, pakon hana iwoe, jeumon itat iduek inan. Nyan iwoe rumoh hana pulsa. Ka ibleuet inan. Main game keudroe. Na desya, hareuem. Pakon hareuem? Boh-boh watée geubri lé Allah. Pat geupeugah lam Quran, "Man soe patéh? Ureuëng takwa nyang tem patéh." Hudal lil muttaqin. Siapa itu orang takwa? Orang yang takut dengan azab neraka, sehingga dia siap mengorbankan apa saja, yang penting bék rhot dalam neraka. Ilôn beumaté kuh, han kulôb lam nuraka. Beuhawa kuh, ata nyan han kupiléh ceulaka. Lôn keuneuk tamong dalam syeuruga. Beuabéh nyawöng kuh, kutamong dalam syeuruga. Nyoe keuh nyoe ureuëng takwa. Nabi geujaweueb lagée jawaban nyang na lam Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureuëng takwa bahagia udeb. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rezeki geuhnyan geupeumudah lé Allah. Artinya geutanyoe hana geupeususah dengan kehidupan, peue nan keubutuhan dalam dunia. Nabi neujaweueb dalam hadis, Soe ureuëng takwa? Man tafaqahu fi dinillah, ureuëng nyang geujak beuet uroe-uroe malam, ureuëng nyang tem peuseutôt iéleumé agama, nyan ureuëng nyan besar kemungkinan akan menjadi orang yang bertakwa. Sabab takwa nyan, baru hadir rasa takut dan galak keu Allah, óh watée geutanyoe ka tatuoh masalah. Maka, nyoe keuh nyang jak mita sumbangan beudôh. Nyoe tanyoe malam nyoe tapeuingat Maulid Nabi. Keu soe taneuk bantu syedara meutuwah? Nyang taneuk bantu umat Nabi Muhammad nyang na dalam susah. Man la yarham la yurham. Uroe nyoe susah gob, singoh susah tanyoe. Uroe nyoe susah keuluwarga gob, singoh susah keuluwarga tanyoe. Uroe nyoe nyang menderita cucoe gob, singoh menderita cucoe tanyoe. Lam Quran neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," sudah cukup engkau mengkhianati agama. Tanyoe umat Nabi Muhammad, pajan ék taseutôt Nabi Muhammad, watée tanyoe ék tapeulahé sifeuet Nabi bak udeb teuh, ubé-bé ék. Siddiq sifeuet Rasulullah, benarkan apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Dalam Al-Quran geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," ureuëng agama, ureuëng hana sulet. Artinya ureuëng han peuseumpet pergerakan agama. Meunyoe tanyoe ka rhoh ureuëng dalam peuseumpet pergerakan agama, nyan tanyoe ureuëng khianati agama Allah. Meunyoe beutôi tameunabi deungon Nabi Muhammad, meunyoe beutôi geutanyoe umat Nabi Muhammad, pakon syedara meutuwah, ét noe malam ka, karab kiamat donya-donya, geutanyoe mantong sayang deungon harta duniawi. Tamita donya uroe malam, peue na tamé lam kuburan teuh. Hana i laôt tajak u gunong, hana i gunong tatreun u miyueb. Hana i darat takueh u ruek, tajak seutôt harta dalam dunia. Beukah asoe patah tuleueng demi dunia yang tidak pernah engkau miliki selama-lamanya. Lheueh tapeusapat geutanyoe donya meulimpah jai, maté geutanyoe icok igob, ataupun teutabah-bah keudroe teuh. Peusapat uroe-uroe malam, óh lheueh nyan tabeudôh tajak beuh, pungo geutanyoe. Nyan tathèe droe teujeuet keu ureuëng pungo. Nyoe ka brat pungo, hana rumoh sakét, hana sonoe ho. Nyang bèk na pike asai peuubat inan bak rumoh sakét jalan kakap nyan, han. Laén-laén pungo bah. Ureuëng jih pungo meudan jih, dia pungo meudan nyoe. Meunyoe pungo meudan jih na ubat, pungo meudan geutanyoe, preh pungo gob bu geutanyoe. Hana ubat. Nyang na ubat Al-Quran. Ingat keu Al-Quran, ingat keu uroe kiamat pasti bisa. Maka mak, nyoe péng nyang barô meusapat daerah 30 juta, peureulèe péng siteungoh treuk. Meunyoe droeneuh infak langsong keu droeneuh meulalui rekening, silahkan buka rek BMU Pusat. Meunyoe neukeutik bak HP, BMU Peduli, nyan langsong jih tuléh. Ha, iteubiet ju bak beurita nyan, inan na nomor rekening, neukirém keu droeneuh pih jeuet. Dan inoe di Banda Aceh, di Aceh Besar, na peungurus. Nyang pat peungurus nyang dua droe nyoe. Nyoe ureuëng nyoe nyang peugét peungurusan, nyang uroh pergerakan BMU inoe Banda Aceh dan Aceh Rayeuk. Kana padum-padum boh rumoh nyang tapeugét ngon péng seudeukah meuripée-ripée lagée nyoe. Di teungku péng 10 ribée, meunyoe sidroe teuh. Tapi meunyoe mandum tanyoe tajok 10 ribée sapo, yakin lôn nunggu, malam nyoe na péng 10 juta. Nyoe meunyoe tapeusapat ureuëng mandum lam lungkiek na ureuëng 1000. Na ureuëng 1000 nyang pat ikeue nyoe, iyueb tenda, blah nan, ipat bak sagoe jih, bak binéh jalan trok bak ujong jih. Bék le neujok, 10 ribée sapo nyang trok keunoe. 10 ribée takali 1000, meureumpok péng 10 juta. Siat sagai tamita. Man ék jadeh na péng 10 juta nyan, meunyoe modern kriet droe tak singoh beungoh tan. Oku kiban geukheun. Meunyo hana kukheun lom, soe kheun lom, dah meunyo hana kukheun malam nyoe, péng kurumpok nyoe lah. Nyoe kana ka kuteumé nyan. Ka biasa jih geumeuseudeukah ka ubé-bé na kuasa, pane na paksa-paksa. Hai cupo. Jeuet neupeugah lagée nyan, peue alasan droeneuh peugah ubé-bé na kuasa? Hai geumeuseudeukah ubé-bé ikhlaih. Beutôi Teungku, ikhlaih droeneuh ka tateuduek bak 2000 hai ék-ék. 2000 ikhlaih. Meunyoe bak 10.000 meucén laju. Tamong syeuruga bak awai droeneuh meuteulat gob. Maulid tiep thon. Ureuëng ceuramah uroe-uroe malam. Ék beuet awai trok droeneuh meulasah. Seumayang jamaah droeneuh tukang kamat. Watée lewat caléng pura-pura teungeut. Oh, ureuëng nyan. Seumbahyang gob, seumbahyang droeneuh. Kriet lagée-lagée ason. Asai ka trok caléng ka pura-pura geuet dompet. Ka pura-pura lakée meu'ah, hana teupeue, hana thée. Nyang neubaca uroe malam, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin," peue cit? Seumayang lôn droeneuh yue, ya Allah, ibadat lôn keu droeneuh, kuseumayang keu droeneuh, ibadat lôn keu droeneuh, udeb lôn ata droeneuh jok, maté lôn pih droeneuh teukeudi. Ya Allah, udeb maté lôn ata droeneuh, harta lôn, pangkat lôn, aneuëk lôn, jabatan lôn ata droeneuh, ya Allah. Até cewek, até lewat caléng pakon pura-pura hana eu. Na ci jaweueb lé, waras droeneuh peupungo lé. Pungo. Alhamdulillah, berarti rab puléh kan teupeue pungo. Na jeuet ubat. Ha, bék neupajoh resep. Ho ka panitia ka jeuet jak. Nyoe ta-eu malam nyoe, nyoe dub trang kupeugah hana cit. Insya Allah Taala, malam singoh, nyoe gampông nyoe na dalam berita lôn. Nyang sipanyang inoe Banda Aceh na 13 malam, tiep malam kupeugah that-that. Ha, nyang kupeugah aju nan teupah ureuëng kriet paleng kriet inoe donya nyoe. Nyoe keu gampông nyoe kupeugah teuh. Nah, itu pat lé ureuëng. Jok lé. 10.000 meunyoe takali le, meunyoe ramé teuh. Hana yum péng 10.000 meunyoe sidroe teuh. Tapi meunyoe ka ramé-ramé, insya Allah Taala selesai. Peungalaman ka lheueh na jameun bak nèk tanyoe ka lheueh geubloe kapai ngon geumeuripée-ripée péng. Insya Allah, meunyoe ureuëng Aceh bangkit ekonomi, tanyoe tateupeue, kafé lawét nyoe diprang ekonomi tanyoe. Tanyoe uroe nyoe leumoh karena ekonomi tanyoe bak jaroe kafé. Kafé dipancok Islam uroe nyoe ngon péng. Tanyoe ureuëng Islam na cit péng. Lawan kafé bék ngon budé, lawan ekonomi jih. Ci peusapat péng Teungku sibuleuen sigoe. 10.000 sapo, droen 10.000, lôn 10.000. Bék le-le, sibuleuen 10.000 sapo, meunyoe tatem peusapat. Ubena ureuëng di Aceh peusapat 10.000 sapo. Lam sibuleuen meureumpok péng 50 miliar hai syara meutuwah. Le péng 50 miliar nyan. Dubna péng 50 miliar. Meunyoe neujok bak BMU, kucok péng nyan kuwak bloe tiplek. Kucok tiplek ma 50 miliar kujok bak utôh. Nan tudub le tiplek. Maté utôh gohlom habéh tiplek. Pike kra droeneuh, hana kra nggu. Neuci kali siat. Meunyoe bangkét ekonomi, nyan ka udeb Baitul Mal keulayi. Aneuëk yatim nyang pat di gampông, ijih na jatah udeb. Tanyoe nyang tukang bimbing jih, ngat jeuet jak beuet. Mak i gasien, tacok jih tamé u dayah. Pané péng man tamé u dayah, hai tapeusapat 10.000 sapo tiep buleuen. Peusapat breueh saboh reugam sapo tiep buleuen, mandum Teungku até tapeubuet. Nyoe ilôn kupeugah, kupeugah lagée nyoe nan teuka nyoe boh, karena kon ka bosan. Saya sudah mulai merasakan dari tontonan yang saya lihat, saya sudah mulai merasakan bagaimana bahayanya kalau seandainya mereka tidak ada yang melindungi. Ureuëng gasien geuceumeucue kon galak geuceumeucue, terpaksa. Roh geujak cue seumén gob karena aneuëk geuh hana meupat éh. Aneuëk muda lawét nyoe nyang aneuëk yatim ka rayeuk éh, ibeudôh jak peubloe sabé, imeujudi diharab na péng. Pakon diharab beumeunang beuna péng, bahkan na awak meukaôi ngon. Imeukaôi. Meunyoe lewat sabé lôn kali nyoe lazem ateueh lôn 50 boh sak seumén keu seumeujid. Ya iji. Eh, imat kaôi boh pai mai. Ha. Hana ya man kaôi lagée nyan. Nyang agam-agam rhot brok akai. Nyang inong-inong paki teungku. Nyoe aneuëk yatim ya inong-inong likot na. Nyoe jih memang mantong yatim, mantong maya ai. Hana lom na program udeb. 5 tahun kemudian, mereka akan punya kehidupan. Itanyoe na udeb teugot, karena na péng yah teuh. Tabloe bajée, tabloe nyoe, tabloe jih, awak nyoe hana soe bloe. Mak i ka sakét, adoe hana breueh i rumoh. Nyang na bak jih putra, harga diri. Na'udzubillah min dzalik. Kejadian yang sudah terjadi selama ini sudah menjadi rahasia yang tidak mungkin lagi kita tutupi. Kenapa mereka menjual diri? Karena terpaksa, syedara meutuah. Kon galak ijak peubloe droe. Tapi, hai eu lé adoe deuk i rumoh. Jih na kehidupan, dipeumalée lé ngon, karena isok bajée-bajée sot. Maka dia siap menjual apa saja demi kehidupan yang setara dalam dunia. Soe salah? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Salah ureuëng rayeuk nyang gobnyan na agama. Makanya, nyang tukang reuloh agama Islam kon gob nggu. Droe teuh. Meunyoe droe teuh beureh, han reuloh Islam nyoe. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah. Kalau kita beriman dengan Allah, beriman dengan Rasulullah, kenapa kita melupakan yang geupeugah lé Allah? Kafé diinfak péng, dibantu ureuëng Islam, dibantu ureuëng beriman, mereka bukan tujuan sayang, tapi yasudduna an sabilillah, dia ingin menghancurkan agama Allah. Meunyoe tanyoe ka mutang jasa ngon kafé, diatô geutanyoe ngon peuraturan jih. Nyoe keu lagée nyoe keujadian. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Ipeugét lagée nyoe, ipeugét lagée jih. Han tateurimong, péng jih ka tacok. Ahsin ilan nas tastabit qulubahum, pasti meuikat geutanyoe. Meunan geupeugah dalam agama. Maka melalui mimbar dakwah bak malam nyoe, melalui mimbar maulid bak malam nyoe, geutanyoe memperingati maulid Nabi Muhammad. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, meureumpok tanyoe malam nyoe. Semoga pertemuan geutanyoe menjadi rahmat dan ada nilai maghfirah dari Allah, karena geutanyoe malam nyoe ka tameubagi-bagi perasaan. Neujok 10 ribée bék tuwoe neuniet, 5 ribée keu mak, 5 ribée keu yah. Cuman hai mak meutuah, lam sithon nyoe khusus malam nyoe, tatamah péng seudeukah 5 ribée keu ma, 5 ribée keu yah. Ék wajar, tanyoe tapiep ié susu ma, tapajoh bu ayah teutrok 30 thon, 20 thon, 10 ribée malam nyoe weueh teuh keu ureuëng syik teuh. Oma biah hana rôh lôn péng, na meudeh lôn bi, yak cok. Kupreh. Nyang bék lheueh neujak cok, lheueh neupeugah neuwoe neujak cok, hana neubalek-balek lé, nyang kuseutôt sampai trok rumoh. Sabab ka neuyue preh. Payah paksa memang teungku nyoe, tanyoe malam nyoe tareumpok pahala kon bak ikhlas, bak lawan kriet. Kriet nyan hanjeuet peulara teungku, han tamong syeuruga teuh. Neubaca Quran meubeutôi lé. Padum goe Allah Taala geuancam ureuëng kriet. Ureuëng kriet sayang keu hareuta han bi keu gob, nyan uroe kiamat geupeuhareuem tamong nuraka. Cinta ke dunia semiskal zarrah, jangan pernah engkau mengharap ridha Allah. Hana barang tu. Ha, jadi payah lawan kriet ilée, baru na ikhlas. Payah lawan beu-e, baru jeumot. Hana iduek ikhlas bak ureuëng beu-e. Kiban seucara, payah lawan beu-e nyoe, payah paksa-paksa. Semoga kita paham, semoga kita mengerti apa yang masih tersembunyi dalam pemikiran pemahaman geutanyoe dalam Islam. Terima kasih kepada mandum panitia nyang ka neupeugét acara nyoe bak malam nyoe. Terima kasih kepada mandum para pemuda, para donatur, para sahabat, sahabat sedekah di mana pun berada, yang ureuëng droe telah bekerja keras ka neuundang berita, neupeugah bak berita, akhirnya terkumpullah suara-suara terbaik. Datanglah orang-orang terbaik untuk menerima segala sesuatu yang telah dijanjikan oleh Allah yang berkumpul tanyoe bak malam nyoe. Perjuangan ureuëng droeneuh beujeuet keu sejarah udeb bagi droeneuh dan beujeuet keu pelajaran kepada adik-adik droeneuh. Panitia malam nyoe bék treun-treun adoe meutuah. Nyoe malam nyoe gata lôn lantik beujeuet keu panitia aneuk yatim, khusus ketua pemuda beserta jajarannya. Tolong perhatikan adik-adik geutanyoe nyang yatim nyang na dalam gampông nyoe, artinya tameungieng-ngieng kalon. Hana ramé aneuk yatim gampông nyoe. Meunyoe hana salah lôn deungoe bunoe, yai gampông tanyoe sikureueng droe teungku. Meunyoe dub noe ramé tanyoe, sikureueng droe aneuk yatim u langét até takirém meunyoe kompak teuh. Mangat that aneuk yatim geupeugah lé ureuëng. Tantu aneuk yatim sibuleuen tiga, neupeusapat breueh meunyoe dub noe ramé neuh, saboh reugam sapo neupeusapat. Dum nunggu meureumpok, tabagi sama rata teuh intat u rumoh. Tapeusapat péng tanyoe ya agam-agam 10 ribée sapo. Meureumpok péng kadang meu-2 juta lam sibuleuen. Tabagi ju sama rata dub-dub inong muda. Geuseuôt lé ureuëng laén, mangat that jeuet keu aneuk yatim saát na santunan. Na ureuëng inong kok tajam-tajam babah geuh. Meunyoe droeneuh peureulée beuna santunan cupo, neukirém nan bak kamoe, ngat tabantu beuet Yasin, ngat maté lakoe dan teumalam. Ngat sigoe tasantun. Ha, ikau yah-yah ikau meuninggai. Ha, na reuncana idon nak peugah engkon-engkon. Ya awak nyoe yah-yah ikau hana lé. Sakét nyang paleng sakét dalam dunia nyoe teungku yatim. Yatim mutui nyang kôb sakét. Meunyo gasien mantong na pat taharab, na pat tapreh, jeuet tausaha. Aneuk yatim kiban cara beuguwoe lom ayah, ka hana mungken. Dubnan na keuhilangan bak jih. Maka tanyoe meunoe, bèk brok akai, bèk iri, bèk dengki. Ha, bèk tapeugah mangat that aneuk yatim. Hana mangat teungku jak keu aneuk yatim. Lôn yatim lôn. Lôn pernah yatim. Teungoh lôn beuet i Mudi, lôn yatim. Adék lôn cék-cék yatim. Lôn aneuk nyang tuha, payah lôn peutimang lhèe droe aneuk yatim adoe lôn. Mak lôn ureueng gasien. Artinya dengan tertatih-tatih, tarasakan dan aneuk yatim nyoe hana hina jih. Berbahagialah aneuk yatim, karena aneuk yatim nyan saboh sagoe ka hi dengan Rasulullah. Sama-sama sifeuet Nabi na bak jih. Nabi lahé dalam keadaan yatim, aneuk yatim sama dengan Rasulullah, rot sama-sama yatim. Kan sama-sama rasul, sama-sama yatim. Idroeneuh kakak kamoe, mak-mak lôn, kakak-kakak lôn nyang linto droen ka meuninggai, lakoe droen ka meuninggai, yah aneuk miet droen ka meuninggai, bèk weueh neuh, hana hina droen jeuet keu ureueng janda. Bak saboh sagoe pangkat droen lagèe Siti Aminah, mak Nabi watèe meuninggai Abdullah, janda. Bèk jeuet keu janda kembang. Aminah hana meunan, akhlak neuh gèt, teujaga. Ha. Bèk taboh-boh droe teuh. Gampông nyang paleng gèt, gampông nyang ramé aneuk yatim. Meunyo tanyoe ureueng gampông tatem mulia, tatem peumulia aneuk yatim, soe peugah Nabi. Rumoh paleng gèt, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng lam rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim. Artinya hana geudeuet-deuet geubina sampai jih jeuet keu buet. Rumoh paleng brok, rumoh nyang na aneuk yatim. Meunyo ureueng po rumoh nyan geudeuet-deuet aneuk yatim. Gampông paleng ceulaka, gampông nyang na aneuk yatim. Tapi aneuk yatim nyan hana soe peureumeun. Na fakir miskin hana soe peuduli. Nyan bala Allah Taala na rata sagoe. Nyang teuh lé bala, karu gampông geuh. Kon deuet-deuet droe. Tapi han kompak lam gampông, rata jurông na dawa. Nyoe ku hai kupike lom. Putra ilèe nyang neumeuyeuh uroe-uroe malam ang ing, ang ing lagèe asèe han sép tuleueng. Nyoe kon kupeugah gampông nyoe, meunyo na berarti saban. Ha. Kon kupeugah gampông nyoe, gampông nyoe pura, hana, kon pura-pura hana. Ha, mari meulasah gagah hai, berarti hana karu-karu lah. Ha, teuma lé na ureueng seumayang, hom. Ha, kok jih seumayang meulasah ka gagah ilèe. Ha, ilèe tangieng tapeugah nyang deuh-deuh. Insya Allah Taala, insya Allah, meunyo tameutem-tem teungku seuleusai. Nyang peuseuleusai masalah tanyoe Allah, tapi syarat tapeugöt lé geutanyoe lagèe geuyue lé Allah. Takzim terima kasih kepada mandum gurèe-gurèe ulôn tuan nyang na di sinoe. Ha, yang mulia gurèe ulôn tuan, secara pribadi, alhamdulillah malam nyoe geuhadir keunoe, ha, Teungku Saiful. Ha, ureueng gampông droen, nyang geuh nyan gurèe lôn. Nyoe ya galak kupeugah haba, droe ku jangan ku nama aku. Ha, beu lôn peugah nyan. Teuma karena ka neupeu idin, maka jih lôn ék, teubeutôi jih nyoe hana mangat, hana nyaman tu. Ha. Pakon hana nyaman? Memang hana nyaman perasaan. Beliau pernah hadir dalam udép lôn watèe di Mudi jameun. Beliau neubeuet bak aduen lôn. Artinya neubeuet bak aduen lôn bak Abi Nah Jeunieb. Abi Nah nyan adék mak lôn. Adék mak lôn nyang tulot. Watèe di Mudi, beliau pinah dari sinoe neujak u Mudi, nyang seumeubeuet Abi Nah. Ha, karena gobnyan geumeuwasaf gurèe deungon abi, i abi neupeugah watèe hana-hana droeneuh, geuyue jaga lôn bak aneuk murid. Ha, sehingga, ha, di antara ureueng nyang sering peuingat-peuingat lôn watèe i dayah, artinya na rôh jasa nyang hana mungkin tertukarkan. Laulal murabbi ma araftu rabbi, kalau tidak ada guru yang hadir dalam hidupmu untuk memperkenalkan agama, maka sampai dengan kapan pun kamu tak akan pernah kenal Tuhanmu. Ha, gurèe agama nyoe ureueng peuturi, ureueng peuturi Tuhan. Awaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyoe tanyoe tapeugah tameuiman deungon Allah, tapeugah tanyoe taturi Allah, taseumayang tan. Nyan hana ngku. Awaluddin ma'rifatullah, dasar agama dari kenal Allah. Kalau orang tidak mengenal Allah, sampai dengan punah, sampai dengan fana, dia tidak pernah punya agama. Ramé ureueng lam gampông ngku. Gobnyan hana geuturi Allah. Geupeugah sagai Allah Taala soe hom. Geupeugah sagai geumeutuhan ngon Allah Taala kiban hom. Nyan ka jeuet hana geuseumayang ka tuha geuh. Dari muda hana geuseumayang, ka putéh ôk gohlom geuseumayang. Geupeugah droe geuh Islam. Kon, kon, kon. Bèk ilèe tapeugah ureueng maruah hai beutôi. Tatanyong bak ureueng ka meuninggai, meuseuti geupeugah haba lé ureueng lam kubu, nyoe ureueng Islam di pasagoe jih, pane nyoe kan taun nyoe. Malah hanjeuet geujaweueb. Itanyoe tapeugah droe Islam, bukon aurat tabuka tiep uroe. Peugah droe hamba Allah, tapeugah tameutuhan ngon Allah, mah na geuakai taga. Uroe malam talawan Allah, maka salah. Dan lôn berterima kasih bak malam nyoe kepada ureueng droen mandum, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan tokoh-tokoh masyarakat, gurèe-gurèe ulôn tuan nyang na di sinoe, andai kata na salah bak lôn peugah, neumaklumi karena keadaan pribadi lôn. Saya sebenarnya bukan ahli, hana jeuet lôn nunggu. Hana lôn dong, lôn nyoe murid. Cuman, bèk sampai hana lôn tunaikan janji. Karena untuk menjadi seorang dai itu tak mudah. Cuma itanyoe sama-sama tameurunoe, saya bukan orang yang lebih baik daripada ureueng droen. Lôn kan yang terbaik malam nyoe nyang na di sinoe. Walaupun lôn jak duek, lôn jak ék keunoe, kayue ék. Nyang hana yue hana kuék, pak kuduek keudroe ku. Jak peuduek keurusi nyoe ijok lé panitia, meunyo hana lôn duek sang hana lôn hargai hak panitia. Dan malam nyoe na keurusi keu lôn malam nyoe. Tapi meunyo malam singoh mantong ku inoe, ada keurusi nyan dua. Hana jak bi lé keurusi nyoe, nyoe simalam karena jamé. Seuring tajak, geuleueng situek, jareueng taduek, geubi tika. Nyoe jamé-jamé that, bari muka malée, hana muka tubai hana malée. Ha, geupeugah lé ureueng tuha. Nyoe keumuliaan adat bak geutanyoe dalam Islam. Agama geutanyoe geuhormati ureueng nyang ban-ban trok. Ha, sigoe-goe trok. Lôn kan nyang terbaik. Tetapi geutanyoe nyoe sama. Droen umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Droen merindukan kasih sayang Allah, saya juga merindukan kasih sayang Allah. Droen neupreh syafaat Nabi Muhammad, saya juga sangat berharap dengan syafaat Rasulillah. Idroen neujak keunoe untuk neubuktikan nyang bahwa droen kon pengkhianat. Lôn teungku dari Jeunieb ka dari Beuklam poh 1 malam lôn teubiet. Karena acara bunoe beungoh idéh di Lam Pathé, teungeut pih gohlom, istirahat gohlom. Lôn paksa droe lom lôn jak keunoe. Padahai leulah cukup brat lôn rasakan. Pakon lôn paksakan? Saya hanya ingin mengatakan, "Ya Rasulullah, lôn umat droen." Keuneuk peugah bak Nabi Muhammad, "Lôn umat droen, ya Rasulullah, neutueng lôn." Lôn keuneuk peugah, "Ya Allah, aku ini hamba-Mu. Wahai malaikat, tolong dicatat, aku bukan pengkhianat." Lôn coba, lôn paksakan diri. Lôn kon gét, tapi teungoh lôn lawan sifeuet beu-o. Beu-o peurasaan lôn nak meujeuet saho bék lôn jak. Nyang mangat lôn éh keudroe lôn. Lôn istirahat siat karena badan leumoh. Tetapi hati lain mengatakan, "Kalau kamu benar Islam, kamu beriman, kenapa kamu diam?" Nyoe lôn nyang lôn teukan bak jiwa lôn. Meunan nyang geupeugah dalam agama tanyoe. Meunan nyang geupeubeuet lé gurée geutanyoe. Saya sedang memaksakan diri. Lôn jak keunoe, lôn jak tiep malam, trok keunoe lôn jak. Hana lôn teupat lôn gampông nyoe, nyoe malam nyoe lôn tamong phon keunoe. Apa yang saya harapkan? Saya tahu karena saya pernah membaca. Ada guru yang mengatakan, mengajari saya bersalaman dengan anak yatim piatu, memberi senyuman untuk fakir miskin, memberi kesabaran, mengarahkan bagi orang-orang yang dalam kesusahan. Artinya saling mengajak, saling mengajak untuk mengerti. Watawasau bis sabri, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Saling mengajak pada yang benar, saling mengingatkan untuk bersabar. Na aneuk yatim inoe. Beurangkasoe mantong nyang tem geuthok ulée aneuk yatim. Allah neumeujanji melalui Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh neupeugah, orang-orang yang mengusap pundak mereka, yang mengusap kepala mereka dengan kasih sayang, Allah akan neuampuni dosa ureuëng nyang peubuet nyan. Ilôn na lôn beuet ata nyan. Man pakon lôn peubuet? Saya manusia yang banyak dosa. Dan keujeuet hana lôn dang-dang nyoe. Jai that desya aku. Neumeudoa siat, beugeupampon dosa lôn lé Allah, beuneutueng lôn lé Allah Taala sibagoe hamba. Susah tanyoe bak soe taneuk meungadu lé. Bak soe taneuk peugah, maté teudaéh lam kubu sidroe teuh. Uroe kiamat geusidang geutanyoe lé Allah. Apa yang akan kita jawab? Di saat Allah Ta'ala menanyakan, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ada pertanyaan nanti pada hari kiamat, bagaimana engkau mengambil sikap terhadap anak yatim? Apa yang engkau berikan untuk fakir miskin? Uroe nyoe jeuet tatiek-tiek beuh, peudaleh po nyoe, peudaleh po jih. Uroe kiamat geupreh tanyoe lam blang padang mahsyar lé Allah. Tak perlu engkau menjadikan dirimu manusia terbaik, tetapi berusahalah untuk besok mesti lebih baik daripada hari ini. Usahakan uroe nyoe beuleubeh gét dari baroe mantong ka jeuet. Taneuk peugét droe nyang terbaik. Kita ini bukan manusia yang sempurna. Karena na geumeujanji keampunan bak aneuk yatim. Lôn beudôh rata tiep malam. Lôn jak, saya berharap semoga Allah Ta'ala geuampuni dosa lôn. Geuampuni dosa gurée-gurée lôn. Neuampuni lé Allah Ta'ala ubena dosa nyang neubri kepada ureuëng syik dan kepada mukminin dan mukminat. Cuman nyan teungku lôn harapan. Tak lebih daripada yang lain. Walaupun banyak persepsi kadang, ramé ureuëng lam donya nyoe, ramé ureuëng nilai. Na nyang nilai A, nyang nilai B. Beginilah tinggal dalam dunia. Kamu cuma punya dua tangan, lôn dua jaroe nyang na. Lôn jaroe lôn dua krek, sama lagée droeneuh cit. Cara udeb aman dalam dunia nyoe, kamu memiliki dua tangan dan kamu memiliki dua telinga. Kamu tidak akan pernah mampu menutup semua mulut manusia, dikarenakan kamu hanya memiliki dua tangan. Kalau kamu ingin tenang dalam dunia, tutup saja telingamu, selesai masalahnya. Nyan nyata nyoe. Kiban taneuk tôb babah gob, tatôb babah ureuëng nyoe, ipeugah babah ureuëng jih, tatôb ngon jaroe nyoe, dua boh sagai babah teutôb. Man babah laén kan teuhah mandum. Dumpeue salah lam donya nyoe. Taék moto, salah. Ban ka kaya, ka meuhi tanyoe na moto, ka na ureuëng kheun. Hah, ka teucék. Ka na moto keuh. Ka pulan, ka pulet. Salah. Han taék moto, ikheun lé ureuëng. Pakon teuma ék kaya jih, meunyoe modern-modern liet jih peue han kaya. Salah. Han taék moto, ikheun silop. Boh peue ka theun droe keu karab maté keu peugah han ka bloe honda-honda brok teuboh. Hana nyang mangat, tawe ngon tangen salah, tajak ngon tapak salah, dumpeue salah. Nyang beutôi pakriban, rumoh tanyoe, harta tanyoe, tajok keu jih. Nyan meureuseungam. Nyan meunan keinginan manusia. Maka juga lagée nyan, meunyoe tanyoe mandum-mandum sama cara tamudeb, hana garu-garu. Dah hana peureulée peugah pih. Ilôn pih nyoe sagai lôn harab. Lôn harab, lôn mohon-mohon, lôn keubah aneuk miet nyoe idéh dayah. Aneuk yatim kôb cucut, teungku bebe teuduek di kursi nyan. Nyan meunyoe teukeudi gadôh lôn, nyan jih gadôh ayah sigoe treuk. Ayah teuka meuninggai, nyan teuh lôn jak, lôn teubiet, beuklam sampai teungoh malam ipreh na bak pintoe rot. Karena lôn teubiet poh 10 malam, poh 1, poh 12.30 trok u dayah. Lôn woe dari peurada, lôn keuneuk jak keunoe. Mantong kalau ié hidup teubalée na. Até ka moto ka udeb, ibeudôh jak treun jak tanya. On jak lom ya. Lôn jak minta raseuki nyan, ka meudoa beumudah raseuki. That kon jak. Nyan teukeudi hana kujak, aneuk hana sempurna keu kah bagi. Meuleng-leng meutai. Padahai dewan guru na, abang-abang jih na, tapi lagée nyan lah aneuk miet. Meunan teungku keuadaan ngon aneuk miet. Lôn keubah awak nyan lôn beudôh lôn jak keunoe, karena na saban, na aneuk yatim inoe lôn jak. Ilôn sabe-sabe ka lôn peugah karab tiep malam lôn peugah that-that. Kalau seandainya hana santunan, nyoe mungkin lôn odor, lôn keuneuk istirahat. Tetapi jeuet lôn tulak ngon panitia, meunyoe lôn peugah haba ngon panitia mungkin geuteurimong. Hai, pulan pulin, pulan pulan, pulan pulan. Geuteupeue meunyoe tanyoe sabe rayeuk-rayeuk teuh. Tapi aneuk yatim cék-cék nyoe hai teuh. Mungkin na ikalon-kalon palaén na ureuëng peugah-peugah, meunyoe hana lôn jak, na nyang pernah ditelepon, iyue telepon ipeugah haba. Abiah na sayang na keu kamoe. Kamoe ka lheueh meuthot bajée, ina hak ilée trok na. Impui-impui pih tameng. Pakon mai droeneuh Abiah meunan ka cara neumudeb, uroe malam teungku mak nyoe kukalon. Bunoe na lôn cerita bak ureuëng nyoe beuôk lé pajoh khanduri. Hai teungoh duek-duek bunoe dang-dang lôn jak keunoe. Hana uroe teungku nyang hana imeu'en peurasaan. Kejadian yang paling menyakitkan dalam buleuen nyoe nyang lôn rasakan. Akhirnya saya mencaci diri, lôn caci maki diri lôn. Nyoe kon kuat peugah peulaén. Lôn teungoh lôn peugah lagée nyoe ka cara. Lagée nyoe ka cara nyang na bak lôn hana kutu'oh lé, ka depresi pikeran lôn. Lôn kalon ureuëng gasien jih meudeh, geujak bak lôn kan geujak lakée, geuteupeue lôn hana teupuna lôn. Ilôn lôn éh mantong lam bilék, bék neupike droeneuh watée ka tapeugah-peugah peugah rumoh, rumoh lôn leubeh raya bak meulasah. Ureuëng nyoe nyang ka trok geujak u dayah, lam bilék lôn éh po. Sama deungon bilék aneuk miet. Saboh gang inan éh lam bilék triplek nyan. Kejadian yang paling menyakitkan. Na ureuëng kirém eungkôt u dayah bunoe lôn peugah. Bak ureuëng nyoe. Geukirém eungkôt, eungkôt na raseuki laôt, geukirém u dayah. Cok eungkôt nyan bagi lah, hai cok mé bak dapu. Karena le eungkôt, lôn peugah bak ureuëng nyoe, meunyoe le-le eungkôt i dayah, nyan bék peutamong lam peuti éh mandum. Jok ju bak awak nyoe ngon ipanggang itu ju keudroe, ya minta kicap-kicap, bah meunan galak-galak droe lah. Ha, bék yue bak gob mantong. Ha, meunyoe hana masak bak ipanggang, baru tabantu. Ngat carông ibacut. Nyang keujadian uroe nyan, na aneuk miet sidroe. Jadi, cok bantrok i mantong, na eungkôt panggang. Hai eungkôt ipanggang nyan. Eungkôt turée. Siblah ipajoh mak. Siblah ipajoh. Siblah treuk ibalot ngon plastik, ibalot ngon ôn buku, ipasoe lam plastik, ipuwoe u bilék. Mungkin bak até bantrok jih, nyan baru na keujadian meunan-meunan. Sebenarnya, meunyoe awak-awak laén nyan, hom ka biasa inan i dayah, meunyoe trok eungkôt icok, ipajoh ju keudroe inan. Icok ipuwoe bilék. Icok eungkôt ipuwoe bilék, ikubah i sampéng bantai. Hana ipajoh-pajoh. Ka lhée uroe man keu kamoe bée, kamoe kulat. Ha, ka itimoh kulat bak eungkôt. Karena kamoe bée bilék, iteupeue lé ureuëng, pareksa, pareksa, meureumpok eungkôt nyan. Itanyong lé keutua asrama, "Hai nyoe soe kubah eungkôt nyoe ka bée ék sidom?" Itamong tikoh ikam ôk-ôk teuh. Soe po eungkôt nyan? Ijaweueb lé aneuk manyak nyan, "Ék noe barô nyang keu ubé jih." Eungkôt lôn. Mang nyang eungkôt droe keuneuk keupeue ka kubah beukah ka pajoh jubah bée. Sira iklik ijaweueb nan teupeu. Lôn preh trok nek lôn. Eungkôt nyoe lôn kubah keu adék lôn watée geujak nek. Ubé raya kumoe. Ikubah eungkôt ka adoe, ineuk kirém eungkôt panggang u gampông. Han seudeh teuh. Neuciak ngieng lam rumoh awak nyoe kiban keujadian. Na pernah neunonton droeneuh aneuk yatim pajoh bu? Na neujak ngieng meusigoe kiban cara iab bu? Malée ai teungku ngon eungkôt. Nyang keujeuet hana hayeue. Tanyoe, meunyoe udeb tanyoe, keuhadiran tanyoe dalam dunia nyoe menyiksa perasaan orang lain. Kok bahaya udeb teuh. Man la yarham la yurham. Lôn meujak, lôn jak-jak, lôn mupakat-pakat lawét nyoe. Cuma nyoe lôn peusan bak aneuk-aneuk muda nyang na i gampông. Bék ôk sagai nyak masalah. Paleng kureueng mak keuna jawaban singoh uroe kiamat. Meunyoe geutanyong lé Allah Taala kiban ka peulaku hamba lôn nyang yatim. Na kamoe peuduli, ya Allah, seumampu kamoe. Tieb buleuen na kamoe jok ubé mampu. Kiban ka peutimang ureuëng gasien, na kamoe meungieng-ngieng kalon, ya Allah. Hai mak meutuwah, aina ma takunul aitam, fa inni abi, kata Rasulullah. Di mana ada yatim itu dalam dunia, maka akulah bapaknya. Bapak aneuk yatim, Rasulullah. Geutanyoe tasayang keu Nabi, aneuk Nabi tabenci. Kiban lé akai teuh. Ureuëng-ureuëng gasien nyan, ureuëng geusayang-sayang lé Rasulullah. Mai tanyoe sabe-sabe gasien teuh. Nyoe gasien teuh mandum teuh. Hana jadeh gasien. Meunyoe sama tameukalon-kalon, tameubantu-bantu. Ini persoalan besar dalam udeb geutanyoe uroe nyoe. Persoalan kehancuran yang sedang terjadi bagi masyarakat Islam sekarang. Kita hanya bisa mengandalkan cemburu sosial, kita tidak peduli lagi antar sesama, padahai kong Islam barojéh ngon gara-gara sosial göt. Nyoe tanyoe meunyoe teukeudi tapeugah sejarah Maulid, tapeugah sejarah Maulid Nabi, putra lé sejarah Maulid Nabi. Kita ingin menceritakan apa saja yang pernah terjadi, apa saja yang Allah Ta'ala hadirkan sebagai hikmah di balik daripada kehadiran Nabi Muhammad. Apa hikmah daripada datangnya Rasulullah? Kon nyoe teungku pertanyaan jih. Wajar geutanyoe tatanyong-tanyong. Peue han seb ngon nabi-nabi jameun dum? Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, Nabi Daud, Nabi Lut, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa, Zulkifli, Ilyas, Ilyasa, Nabi Yusuf, dum rasul, 25 nyang geupeuwajéb apai bak geutanyoe, karena nama mereka ada dalam Al-Quran. Meunyoe jumlah ureuëng nyan ratusan, 313 droe nyang kuat, nyang pendapat selanjutnya ada yang mengatakan 313 orang lebih. 313 droe ka geukirém lé Allah. Geukirém lom Nabi Muhammad sidroe treuk. kepada umat akhir zaman, yaitu geutanyoe. Yang cukup dramatis kedatangan Rasulullah. Lahé Nabi keunoe dalam dunia nyoe, sebagaimana tercatat dalam sejarah, penuh dengan kesedihan. Tapi Rasulullah, hana pernah Rasulullah neumoe nyang raya, keucuali watée teuingat keu geutanyoe, nyang na Nabi neuklik sampai ureuëng-ureuëng laén dimoe mandum. Bak keujadian umu Nabi thon 53 thon. Watée umu Nabi 53 thon, neubeudôh Rasulullah dari Madinah menuju Abwa, geujak saweue ureuëng chik. Neupakat jak sahabat-sahabat mandum neujak saweue Siti Aminah. Nyan keuh nyan teungku nyang geuklik ureuëng bansaboh donya nyang beriman watée nyan. Hana nyang hana klik. Wa baka Rasulullah, menangislah Nabi Muhammad, menangislah Rasulullah. Wa yabka man haulah, dan menangislah semua orang yang ada di sekeliling Rasulullah. Nyan keuh nyan nyang na raya neumoe Nabi. Nan tukon geuklik Rasulullah. Meuninggai mak neuikeue mata. Meuninggai Siti Aminah lam lumueng Rasulullah. Barô 2 jeuem geuteupat kubu ayah, gohlom trok neuwoe u rumoh. Di teungoh perjalanan dalam gurun Sahara, Rasulullah berhadapan dengan kejadian yang sangat-sangat luar biasa. Beutôi-beutôi, hana pernah Rasulullah merasakan kesedihan nyang lagée nyan macam. Siti Aminah sakét bak woe jak kalon kuburan ayah, bak jak ziarah kubu Abdullah. Teungoh neuwoe sakét, treun ateueh unta. Neuéh, neupeurubah rueng ateueh tanoh, kareuna hana tika. Keubantai lapék ulée nyang mulia Siti Aminah adalah boh fa Rasulullah. 6 thon umu Nabi. Aminah neuéh dalam lumueng Rasulullah. Aminah neuéh dalam lumueng Muhammad kecil, yaitu Rasulullah mantong umu 6 thon. Ie mata Aminah meuléng-léng. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai bunda, kenapa engkau menangis?" Geujaweueb lé Siti Aminah, "Tidak, Nak. Tidak, Muhammad. Hana lôn klik, Muhammad. Man iteubiet ie mata aneuk goe, Mak. Kon weueh lôn neuk, tapi hék lôn." Ie mata meuléng-léng, óh lheueh nyan keuadaan Siti Aminah peulan-peulan meutamah meuleumah. Ummul Aiman kok susah geukalon, karena Ummul Aiman ka rayeuk neuh nyang dampingi dalam perjalanan. Singkat cerita, meuninggai Siti Aminah dalam lumueng Rasulullah. Hana neuteupeue lé Nabi, mak neuh ka meuninggai. Neupike neuistirahat teungeut. Kiban keujadian, barô 2 jeuem neukalon kubu ayah, tiba-tiba meuninggai mak dalam lumueng ikeue mata. Hana weueh. Weueh. Tapi demi geutanyoe umat, Rasulullah tidak pernah mengeluh. Nyang keujeuet beungéh that Allah. Di saat na ureuëng ilanya aneuk yatim, geuilanya peurasaan. Aneuk yatim kan péng nunggu peureulée. Meunyoe ubé-bé sinyak nyang sak nyoe tasanton, nyang ubit-ubit nyoe keupeue jih péng reutôh-reutôh ribée. Meuitong bloe that. Tetapi yang mereka harapkan, kapan orang tuanya kembali. Nyoe teungku nyang beu-ék tadampingi lé geutanyoe. Bék tapeuiliki banda, bék tajak jok harta keu aneuk tanyoe, sedangkan aneuk yatim nyoe dikalon ijak lapor bak mak, tetapi mak jih hana berdaya. Bék neujak bloe, silop lagak-lagak that ikeue aneuk yatim. Bahaya singoh. Nyan aneuk droen bak iplueng-plueng, ha. Beungéh malaikat. Macam-macam keujadian. Pusoe-soe keudeh, naudzubillah min dzalik, bék tapeugah. Bék neujak bloe tangen barô ikeue mata aneuk yatim. Nyang na aneuk miet kriet i. Watée ilakée lé aneuk yatim, aneuk miet hai bi, bék kamat-mat tangen lôn. Dhueb jeuntông. Ibeudôh woe rumoh nan teupeue ipeugah. Nyang ilôn kuteupeue nan tukon, kutu'oh peugah. Kon ata kukara. Na trok mak aneuk yatim di daerah lôn geujak u dayah. Geujak tanyong bak lôn, "Abiya na péng bak droen?" Sira geuklik musôk-musôk geupeugah. Pakon nan tanyong péng? Hai meunyo le kadang hana, meunyo dit hom, meunyo taci mita meunyo hana. Keupeue péng? Geuklik hai mak meutuwah, geusujut ulée ateueh aleue, ateueh ibalée. Peue masalah lôn nyan? Hana turi lôn nyan. Abiya neuputang péng keu lôn 400 ribée. Keupeue? Aneuk lôn hai tem jak beuet, meunyo teukeudi hana itangen. Pat gampông droen, i gampông pulan. Man keupeue aneuk droen itangen? Man peukah hana bloe baju? Rayeuk aju-aju geuklik. Lôn janda biya. Mak, aneuk lôn yatim. Ngon-ngon jih sampéng rumoh ka na itangen dum. Iji peugah meunyo hana itangen hai jak beuet lé. Nyan soe salah? Soe salah nyoe buet? Pat mak nyang sanggob geukalon aneuk geumo uroe-uroe malam? Pat mak nyang sanggob? Hana. Adak idroen pih hana sanggob. Iklik aneuk yatim, iklik mai. Maté geuklik mai dua boh makhluk klik. Cukup mulia-mulia dua droe ureueng klik. Ék seunang keu Rasulullah. Maka jih nyoe bék lé buet meunoe-meunoe. Nyan roh dalam takwa, roh dalam iman. Karena nyan beurita Al-Quran, beurita agama. Nyoe taci cuba. Bék tapike lé geutanyoe, geutanyoe ka seutia that ngon Islam nyoe. Ka seutia that ngon agama. Na tajak beuet teungku uroe-uroe malam, tetapi belum ada pelajaran yang berarti dalam jiwa geutanyoe. Punyueng geutanyoe ideungoe até geupeugah lé gurée, tapi lam até han trok. Hana nyambong nyang ideungoe lé punyueng ngon até. Kenapa? Antara telinga dengan hatimu ada hijab, ada penghalang, ada dinding yang tak tembus ilmu yang engkau dapatkan sehingga bersemayam di dalam jiwa. Na desya geutanyoe penghalang, la yahdi illa man asi. Ilmu ini tidak bermanfaat bagi orang-orang yang selalu berbuat maksiat. Tugas geutanyoe tataubat. Pat tataubat? Taubat nyan meunurot salah teungku. Bék sakét bak ulée, peuubat bak punyueng. Sakét bak punyueng, jak boh balsem. Sakét gaki, tajak peuubat bak ulée, han puléh. Pat salah geutanyoe? Hana seumayang, kada. Putra salah tanyoe, tinggai puasa, kada. Pat salah geutanyoe? Hana jak beuet. Uroe nyoe tajak beuet tataubat, dan meunyoe beutôi tatem jak beuet, insya Allah Taala nyang laén akan beutôi keudroe bacut-bacut. Beuneutem jak beuet. Ah watée ka tatem jak beuet, nyan nyang brat tinggai telepon masalah seumayang. Meunyoe taseumayang ka teuntée, ka beureh, ka tatem, nyan na harapan. Peunteng that teungku seumayang dalam udeb nyoe. Tanda ureuëng Islam lheueh geumeuiman, ka geumeuiman. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tanyoe hana payah kheun, karena lahé bak ma Islam. Ka aman geutanyoe ka nyoe ureuëng Islam. Tapi leumah ri geutanyoe Islam ngon kon bak seumayang. Soe peugah? Nabi, kon bak KTP Islam. Al farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumayang lima watée. Nyang keunan beda. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, lam rumoh tanyoe na ureuëng hana seumayang, nyan cukup bahaya udeb tanyoe. Malapetaka akan segera ada. Yang jelas dalam rumoh nyan mandum seungsara. Meunyoe lam rumoh tanyoe na ureuëng hana seumayang, berarti lam rumoh geutanyoe nyan na ureuëng nyang geuancam lé Allah hana syafaat Nabi. Nabi sini peugah laju, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watée, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb, geupeugah lé Rasulullah. I donya nyoe, itanyoe tapeugah droe umat Nabi. Bunoe uroe takhanduri maulid. Ubé raya tabak tapeuteubiet keunoe meulasah. Kôb hék bak takeurija demi untuk taperingati maulid Nabi. Taseumayang hana. Untuk dalam donya nyoe na balasan geujok lé Allah. Tapi uroe kiamat nyang brat peureulée angku, han geuturi tanyoe lé Nabi. Karena geutanyoe ka taböh kode etik. Geutanyoe ka taböh alamat. Alamat ureuëng nyang geuturi lé Nabi uroe kiamat adalah ureuëng nyang selalu dalam wudu, artinya orang yang suci dengan salatnya. Nyang mita peugah teungku panyang that. Ha, nyan le peue macam nyang payah tapeugah. Payah peugah ileumèe fiqah inan, payah peugah masalah tasawuf, payah peugah masalah tauhid. Inoe lôn peugah judul. Meunyo teukeudi lôn peugah panyang aju-aju, nyoe han siap lôn. Kan hana siap laén. Ai. Ha, nyoe ka bunoe ka kungieng lé uyueb, han trok-trok jam poh 11. Ha, tapi hana peue, hana treb lé, 5 minit treb. Ha, nyoe neupeudin mak, poh 11 lôn lakée idin. Ha, bèk neupeugah neusambong biasa treuk. Poh 12 tatawoe treb-treb meurumpok. Bèk, poh, kok meuninggai kok malam nyoe. Poh na tho deungoe nyoe. Ha, jadi, hai ka sijeuem siteungoh. Ha, ka sijeuem siteungoh taduek. Ha, insya Allah Taala na watée-watée laén, meunyo taneuk peugah le that peue. Maka, yang sangat perlu geutanyoe garis bawahi, kita hadir ke dunia tak selamanya. Peue treuk ka hék that taseumayang lé. Seumbahyang nyan kan keu peukara mangat, nyang ka jeuet ramé tanyoe han ék taseumayang. Le-le tan taseumayang. Jeumot lé siat, tinggai lé lom. Nabi Ibrahim geumeudoa teungku beu ék geuseumayang. "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati," doa lam Quran. Nyan doa Nabi Ibrahim. Teuma nyan ék taseumayang bagi lakée beuna roh geutanyoe ureuëng nyang meudoa lagée doa Nabi Adam. Kiban doa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Ya Allah, lôn ka salah, neupeumeu'ah lôn ya Allah. Meunyo hana peuampon desya lôn, hana sayang keu lôn ya Allah. Peue makna han sayang keu geutanyoe? Ya Allah, meunyo hana neupeuampon desya lôn, han ék kuibadat. Ya Allah, neupeurahmat lôn, meunyo hana neubri rahmat keu lôn, lanakunanna minal khasirin. Uroe kiamat lôn jeuet keu asoe nuraka, ya Allah. Neusayang lôn keu hamba Droeneuh, hamba nyang leumoh. Rahmat nyang seubeutôi jih, Teungku, rahmatan lil alamin. Wa tarhamna, rahmat. Peue rahmat nyang meutuléh dalam Al-Quran? Rahmat itu gambarannya ada pada Nabi Muhammad. Meunyo geutanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, nyan rahmat ka teuntée na bak geutanyoe. Man pakon hana geutanyoe dapat? Karena kehidupan kita jauh daripada bimbingannya Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Hana pernah hadir dalam udeb tanyoe. Peugah droe umat Nabi, Nabi han ék taikot. Meunyo han ék taikot Nabi Muhammad, nyan han tapatéh, Teungku, Quran nyan kalamullah, Al-Quran nyan peurintah Allah. Kiban cara ngon ék taikot Nabi Muhammad? Benarkan dulu sifat-sifat nyang na bak Nabi. Artinya kiban tapeubeutôi, beuna sifat nyan bak geutanyoe. Beuna siddiq, geutanyoe bék jeuet keu ureuëng ilanya agama. Beubeutôi, tapeubeutôi ata nyang na bak Nabi. Meunyo ka tapeubeutôi, tinggai tapeumeuri. Nyoe lagée nyoe, nyang Nabi peugah nyan beutôi, karena Nabi na sifeuet siddiq, geutanyoe beusiddiq cit. Meunyo ka beutôi ata nyan, tabligh, peugah bak ureuëng laén. Peugah bak aneuëk, peugah bak peurumoh, tameupeungat-peungat. Kiban cara peugah? Amanah. Bék som-som punca, bék pilah-pilah masalah, bék ban ka syara tanyoe ka hana peugah, ban ka salah aneuëk keumuen geutanyoe ka iem. Han jeuet meunan. Agama hana aneuëk keumuen jih. Hana meulintée-meulintée, beurangkasoe nyoe agama-agama. Óh lheueh nyan keupeue lagée nyan, supaya geutanyoe ngat rôh dalam ureuëng fatanah. Kiban fatanah itu? Fatanah adalah orang yang cerdik. Di mana nilai cerdiknya? Cendekiawan, ureuëng cerdik, ureuëng carông. Pat nyang geukheun ureuëng carông? Kiban nyang hi ureuëng carông? Ureuëng carông nyan kiban rupa geuh? Nabi nyang jaweueb. Neupeugah lé Nabi, manusia yang cerdik adalah manusia yang setiap saat mengingatkan dirinya pada pribadinya yang bahwa dia hadir ke dunia bukan untuk hidup, tetapi dia hadir untuk mati. Tanyoe tajak keunoe, Teungku, kon keu udeb. Lahé u donya nyoe kon keu udeb, bék salah-salah. Kuulang lom cupo, lahé lam donya kon keu udeb. Tapi geutanyoe tajak lam donya nyoe tajak tueng maté. Kullu nafsin zaikatul maut. Ka lahé, ka udeb, preh maté. Singoh beungoh gohlom teuntée na udeb. Meunyoe keu maté sabe-sabe jeuet. Teungoh taduek nyoe jeuet maté. Ék tarumpok woe u rumoh maséng-maséng, gohlom teuntée. Meunyoe Malek Mawöt ka trok janji ngon geutanyoe, Allah Taala ka geupeuteuntée janji nyan, kita akan pulang menghadap Allah. Apa yang telah engkau persiapkan? Sedangkan Allah telah mengingatkan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ilée maté keu meunyo kah gohlom teuntée ureuëng Islam. Hana mangat udeb lam kubu nyan phak keuh. Hana trok cara keu jak bantu kah. Dan hana soe keuneuk bela geutanyoe dalam alam barzakh. Siapa yang sanggup membela dirimu? Hanya Allah yang bisa menolongmu. Hanya Allah yang bisa membantu geutanyoe. Man ék geubantu tanyoe lé Allah, tacingieng droe teuh. Padum uroe na taibadat, dub na treb tapeubuet maksiat. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté kecuali dalam keadaan muslim. Artinya, jangan engkau mati dulu kalau kamu masih punya dosa. Nyoe nyang geupeugah, bék ilée meuninggai teuh syedara meutuwah, meunyo gohlom amphon dosa. Meulanya teuh. Meulanya idéh lam kubu. Meulanya teungoh uroe kiamat. Ureuëng nyang na dosa tinggai lam nuraka, Teungku. Ubé ujong jarôm na dosa bak tuboh nyang hana lom geupeuruntoh lé Allah, gohlom geupeutaubat, gohlom geupeuamphon lé Allah, kamu tidak akan pernah masuk syurga. Udkhuluha biqalbin salim. Ubé dhôi peue na iri dengki dalam até. Ubé dhôi peue na dendam geutanyoe sesama Islam. Ubé dhôi peue geutanyoe na beungéh teuh keu gob, taanggap ureuëng laén musoh geutanyoe, taanggap ureuëng laén nyan musoh nek-nek tu geutanyoe. Kapan ada dalam amalan, kapan ada dalam pelajaran nyang ka lheueh geutanyoe rumpok, sabe-sabe Islam musoh. Gohlom na, Teungku, sabe-sabe Islam musoh. Musoh geutanyoe kon ureuëng Islam. Musoh geutanyoe adalah ureuëng kafé. Kon kafé mandum pih nyang jeuet keu musoh. Meunyo kafé zimmi nyan geuyue lindungi dalam agama, nyang geuyue prang kafé harbi. Teuma nyang nyan musoh nyang tang cit, Nabi nyang peugah, "Asyaddu a'daakum, asyaddu a'daakum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu. Musoh tanyoe kon gob, musoh lôn Teungku kon droeneuh. Lôn hana kuang pike lôn ngon ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh pih hana peureulée na pike ngon lôn. Hana musoh tanyoe dua teuh. Maséng-maséng na musoh droe. Idroe na musoh, lôn na musoh. Musoh droeneuh soe biya? Droe lôn. Musoh droeneuh, droeneuh. Asyaddu a'daikum nafsukum. Musuh terbesarmu adalah nafsumu. Nyang tukang peupake geutanyoe dalam donya nyoe soe? Nafsu hana trok heuet ni. Mai pake teuh keudeh. Nyang ka payah tabeuet lom, payah tadong. Makanya, udeb tanyoe dalam dunia nyoe cuma siat. Bék tajak boh-boh watée. Bék tapike tanyoe ban muda teuh han meuninggai. Tanyoe ban jeuet keu ureuëng kaya hana meuninggai. Harta tidak menjamin kebahagiaan. Pangkat dan kejabatan tidak menghalangi untuk engkau didapati oleh kematian. Dan kamu banyak pengawal dan saudara, kamu tidak ada jaminan untuk tidak berhadapan dengan sang malaikat pencabut nyawa. Kadang-kadang nyang mengerikan, tiga ngon pengawai geucok pulang lé Allah Taala. Lam mata nyan awak hebat-hebat, presiden lam mata nyan, pengawal pangkat peuet neuk bintang, bude meulimpah raya, tembakan jitu selalu saja berada di tangannya. Tetapi watée trok Malik Maut, tiga geucok mandum. Soe keuneuk halang? Nyang peureulée tanyoe memang mandum maté. Ék beutôi até maté tanyoe. Ka beutôi geutanyoe até maté. Aneuëk tanyoe nyoe ka béreh. Padahai Allah Taala geupeugah lam Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Meunyoe tanyoe ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah, bék ilée maté syedara meutuwah bagah-bagah that. Meunyoe aneuëk geutanyoe gohlom ituri agama, hai manusia nyang ka jeuet keu ma, hai manusia nyang ka jeuet keu yah, takuti olehmu kalau seandainya engkau berhadapan dengan kematian, sedangkan engkau sudah punya keturunan. Nyoe tanyoe Teungku aneuëk ma teuh, nek awak nyoe ma tanyoe, kakek awak nyoe ayah tanyoe, mak tanyoe, ma tanyoe, yah tanyoe lam kuburan nyang ka tatanom bak lampôh jeurat umum. Na tom neupeurasa ngon até neuh, na tom neutanyong bak ma neuh, na tom tatanyong bak yah teuh, "Hai mak, hai yah, na aman droe lam kubu gara-gara lôn lam donya?" Meunyoe tanyoe hana taseumayang, aneuëk hana seumayang, ma nyang keunong adeueb dalam alam barzakh. Tanyoe geubalah i donya geupeususah, mak tanyoe langsong keunong adeueb. Keupeue jeuet keu aneuëk meunyoe tukang ilanya ma? Keupeue jeuet keu aneuëk meunyoe tukang ilanya yah? Meunan cit tanyoe nyang muda-muda mantong peue agam ataupun dara. Meunyoe beutôi ma nyan ma tanyoe, hai ya. Ie susu geuh nyan na lam tuboh tanyoe. Dalam darah tanyoe na darah ma, dalam darah tanyoe na darah yah. Jangan halang-halangi, jangan hancurkan kehidupan mereka. Bék tajak peuhanco harapan mak, harapan yah geutamong dalam syurga, karena kita banyak dosa. Peue neukheun lé Allah, "Khafu alaihim." Bahaya that, meunyoe maté ma maté yah, tinggai aneuëk lam donya dipeubuet dosa keupada Allah. Takeubah aneuëk lam donya hana ituri agama, nyan bahaya beuh. Quran peugah, "Ék neupatéh." Hom. Hana kujamin di ilong, ilong meudroe ku hana meudendée. Peue ilong teuka kupeugah meunoe droe ku ka béreh that. Ka sama deungon droe lagée tapeugah meunoe. Manusia biasa geutanyoe soe keuneuk jamin geutanyoe. Tapi ngon tapeugah lagée nyoe, tanyoe na peuringatan. Na jawaban keu droe teubacut-bacut. Meunyoe peureulée neuneuk tobat beubeutôi, neujak beuet bék neupreh. Beusakét neubeudôh neujak. Ureuëng jak beuet nyan ureuëng nyang membuktikan diri dalam tobat. Walaupun kita masih tinggal salat. Adak beurangkaban lé geutanyoe mantong tinggai-tinggai seumayang, jak beuet nyan bék putôh-putôh. Adak beurangkaban geutanyoe tieb uroe roh lam dosa, seumbahyang syedara meutuwah bék neukeubah-keubah. Beurangkaban gabuek neuseumayang ilée, neuseumayang beubeutôi-beutôi, bék neukeubah-keubah doa. Hana taturi doa teuh nyang geuteurimong lé Allah, leubeh-leubeh lam seumayang nyan doa pilihan. Doa nyang na dalam seumayang nyan ka na tageupeurunoe lé gurée gampông. Dasar doa nyan, Allah mengajari Jibril, Jibril awal mula yang mengajari Nabi Muhammad tentang doa salat. I Nabi pih hana neuteupeue cit phon-phon. Sehingga dalam doa tahiyat na kalimat, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Neusambong lé Nabi, nyan keujadian malam Isra Mi'raj. Watée Nabi bermunajah dengan Allah, neusambong lé Rasulullah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Tiba-tiba doa nyan ka jeuet keu doa seumayang. Ka iduek bak doa tahiyat. Hai syedara meutuwah, ureuëng hana seumayang, ureuëng hana roh lam doa Nabi. Hai meunyoe dubnoe kupeugah keu peue Aceh, hana item lôb bak ulée, na hana kutu'oh peugah lé ku. Peue keuneuk peugah lom, kiban cara taneuk peugah lom. Ureuëng hana seumayang, ureuëng han tem Teurimong keuputosan Allah. Ka seumayang, hai hamba, ngon bèk ngon keu lé nuraka. Nuraka nyan cukôp brôk kupeugöt. Nyang imita manusia nyang na desya. Meunyoe peureulèe kah bèk rhot lam nuraka, ka seumayang. Man taseumayang nyan, aman bak nuraka? Aman, insya Allah. Soe peugah? Kon lôn kheun, Allah nyang jaweueb. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ngon gara-gara taseumayang, tanyoe jiôh bak buet salah. Ngon gara-gara tatem seumayang, meunyoe beutôi taseumayang, man pat iduek beutôi seumayang, jak beuet lah. Antara ibadat deungon ileumèe hana pat bisa. Allah neupeugah, meunyoe peureulèe bèk ipajoh lé nuraka ka seumayang. Karena ngon seumayang nyan teujaga droe keuh daripada perbuatan keji dan mungkar. Ngon gara-gara taseumayang, gadôh peunyakét brôk. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Hanya kekuatan salat yang dapat mencegahkan dirimu daripada perbuatan keji. Teuh perbuatan keji, sifat mazmumah yang timbul dalam hati. Soe tukang peugadôh dendam bak geutanyoe? Seumayang. Seumayang ka jeuet ilèe bacut-bacut. Tapi doa baca mandum. "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan mita gaséh sayang Allah. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Allahumma inni zalamtu nafsi." Nyang kan tanyoe peugah, "Ya Allah, lôn nyang zalim, ya Allah. Ya Allah, lôn nyoe ka salah, lôn nyoe ka lôn peubuet desya. Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan kan doa lam tahiyat, lheueh takheun innaka hamidum majid. Hanya doa itulah nyang geuteurimong lé Allah. Meunyoe ka geutueng lé Allah, pasti geutanyoe menjadi manusia yang ikhlas dalam dunia. Nyan ka deuh keudroe dendam nyan. Óh lheueh nyan tapeugah, ngat bèk meudaleh ngon gob. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Yang terjadi dalam udeb tanyoe kan ata gob jok, ata geujok lé Allah. Kenapa geutanyoe berbuat masalah? Kan ngon seumayang. Tapi seumayang nyan beubeutôi. Beuna beubeutôi, beuseuleungkap syarat ngon rukon. Doa iftitah bèk neukeubah. Nyang peurunoe doa nyan bak Nabi Muhammad, Jibril. Doa langsong nyang geujok lé Allah keu Jibril, i Jibril neujok keu Nabi Muhammad. I Nabi lagèe neuteurimong meunan geujok geutanyoe. Han tatem seumayang geutanyoe. Pat taneuk cok tu. I Nabi pun neukheun, "Bèk keu lôn tok, ya Allah, neubi rahmat dan seujahteura. Assalamu alaina, keu mandum rasul neupeuseujahteura, ya Allah. Wa ala ibadillahi shalihin, neupeuseujahteura hamba-hamba nyang saleh. Teuh hamba nyang saleh, falya'mal amalan shaliha, orang-orang yang selalu berbuat kebajikan." Teuh kebaikan nyang kubé buet, awal kebaikan dari seumayang. Lam seumayang nyan na seulaweuet ka leungkap geujok lé Allah Taala. Pakon han tatem seumayang syara meutuah? Na brôk ilèe ureueng hana seumayang, brôk that-that. Soe brôk ureueng hana seumayang? Étna ukuran brôk ureueng hana seumayang? Brôk awak hana seumayang ngon Fir'aun. Ya. Brôk ureueng hana seumayang ngon Iblih. Iblih hana sujud keu Nabi Adam. Ureueng hana seumayang, nyan hana geusujud keu Allah. Ureueng hana seumayang nyan ku Fir'aun, Fir'aun barô. Fir'aun hana seumayang pakon, ipeugah droe Tuhan. Ureueng hana seumayang nyan, ureueng peugah droe Tuhan, manggaleng geupeugah pengumuman. Dajeue. Kana tadeungoe-deungoe dajeue, dajeue ipeugah droe Tuhan até akhé donya teungoh. Tameudoa bèk meurumpok tanyoe ngon jih. I dajeue ipeugah droe Tuhan, até meurumpok ngon Nabi Isa ka ipeugah hana seumayang. Dajeue imeungaku dudoe ka lheueh seumayang. I ureueng gampông tanyoe, i syara tanyoe, i ngon geutanyoe, i ureueng lam rumoh tanyoe, euntak uroe nyoe gohlom seumayang. Soe paléh geuh nyan ngon dajeue? Hana jeuet sabab syara droeneuh. Brat. Bèk peudajeue-dajeue droe. Bèk tapeubatat-batat droe teuh. Maka beusadar. Nyang yue seumayang tanyoe Nabi Muhammad. Tugas Nabi yang paling mulia. Di antara tugas mulia setelah menerima Al-Quran, Rasulullah sembahyang nyoe langsong neujak cok keudroe geujok lé Allah. Nabi geuteurimong langsong geupeutreun geujok geutanyoe. Hana taseumayang geutanyoe. Di mana nilai memperingati Maulid bak malam nyoe? Pat nilai jih? Ka hana deuh. Hana deuh. Nyang keujeuet 'oh watée lagée meunoe Teungku, roh tapeubeutôi haba gob. Ikheun lé ureuëng, boh peue kapeugét mulod tiep uroe, seumayang tan. Nyang kana salah gob muka. Man beutôi that nyang peugah, hai tanyoe na cit tapeugah mulod, jih mulod tan lé. Mantong gét tanyoe cit. Itanyoe hana gét intan nyan, na gét bacut bak tameuseudeukah. Meunan-meunan lah kira-kira. Maka kepada mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, dan juga pribadi lôn, geutanyoe sedang berjalan mempersiapkan diri menuju untuk kematian. Kita hadir ke dunia hanya ingin didapati oleh kematian. Maté Teungku nyang na ikeue, "La ta'khir taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Bék tapeuteulat-teulat taubat karena maté nyan datang begitu cepat. Uroe kiamat geutanyoe akan geusidang lé Allah Taala uroe kiamat. Bagaimana kita bisa memberi jawaban syedara meutuwah? Watée persidangan dengan neucibeuet kitab Daqaiqul Akhbar, apa yang terjadi nanti pada hari kiamat? Geutanyoe mandum hadir keudeh, pakaian teutan, udeb tanyoe teulanjang. Tanyoe kembali kepada asal mula. Kita tidak pernah bisa mempermasalahkan orang lain, masing-masing meratapi diri. Nyan ureuëng ban geuteubiet lam kubu, beurangkasoe teungoh. Neupeugah lé Nabi, ureuëng até kiban hi teungoh uroe kiamat, ureuëng begitu geuteubiet dalam kuburan, teuduek bak kubu Teungku hana geujak saho, 3000 thon. Padum ribée? 3000. Nyoe tanyoe udeb teuh padum? 2000 padum? Padum 2021. Gohlom trok 3000 nyoe. Tapi lampôh syedara karab peunoh. 3000 thon duek bak thot. Mata ho langét. Kiban cara duek? Bah. Nyoe meunoe cara duek. Ureuëng teuh geuteubiet lam kubu tinggai nyang meunoe geuduek. Tahe u langét, mata keudeh u langét, pakon meratapi diri. Apa yang terjadi di saat persidangan nanti? Tanyoe hana tareumpok kalon droe tapakiban gob pakiban, masing-masing tahe ganteue droe keudroe. Geutanyoe nyang taneuk kalon putra, nyang teungoh taingat, watée geusidang siat teuk peue syeuruga peue neuraka. Susah cukup susah. Han geuhôi-hôi lé Allah, hana geusidang-sidang lé Allah. Dudoe lheueh jak meungadu Nabi Muhammad baru geubuka persidangan lé Allah. Tapi kafé euntak uroe nyoe mantong dipeuhina Rasulullah. Padahai uroe kiamat teungoh Nabi hadir Rasulullah lam blang padang mahsyar membawa pertolongan bagi semua insan aneuk Adam yang tinggal dalam dunia. Hanya Rasulullah yang mampu berhadapan langsung dengan Allah. Bék lé tapeumalée Nabi nyang lôn keuneuk peugah ngon. Nabi kok malée watée geusidang tanyoe. Watée geusidang tanyoe lé Allah Taala, aneuk teusalah, peurumoh hana jiseumayang, meulintée geutanyoe jipeubuet maksiat, padahai awaknyan tinggai dalam rumoh geutanyoe. Watée uroe kiamat geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe nyoe umat gata?" "Nyoe, ya Allah." Nabi han geujeuet ngieng ateueh geutanyoe. Geukunduk Rasulullah ié mata neubreb-breb rhot. Wahai saudara meutuwah, sudah cukup. Bék lé tapeuklik Nabi jeuet. Bék lé tapeuweueh keu Rasulullah nyan jeuet. Ka seb geumue até udeb keu Teungku, bék geujak klik lé uroe kiamat. Nyoe tanyoe nyoe hamba-hamba yang membutuhkan kasih sayang Allah, syafaatnya Nabi Muhammad. Hari ini kamu ingin mendapati rahmat, nikmat, syafaat Nabi Muhammad. Bagaimana engkau bisa mendapati, padahal engkau siang dan malam selalu saja menyakiti perasaan Rasulullah? Malée keu Nabi uroe kiamat nunggu. Bék roh aneuk geutanyoe. Bék roh tanyoe syedara meutuwah, ureuëng pumoe Nabi uroe kiamat. Geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe nyoe umat gata?" "Nyoe, ya Allah." "Man pakon jipeubuet desya Muhammad umat gata?" Han geutanyoe peugah, geubeudôh Nabi ateueh tanoh geuduek. Geusujut Rasulullah ateueh aneuk nyan. Peue geupeugah? "Ya Allah, ighfir lahu, ya Allah. Neupeumeu'ah keudeh, ya Allah. Bék lé neuungkét keusalahan jih, ya Allah. Muhammad kiban cara bék kuungkét, uroe nyoe sit uroe kuungkét. Uroe nyoe uroe lôn pareksa. Demi gaséh sayang Droen keu lôn, ya Allah. Demi maghfirah Droen, ya Allah. Lôn sibagoe jaminan, ya Allah. Maafkan mereka. Bék neupeumalée lôn, ya Allah." Geupeumeu'ah lé Allah Taala saboh. Tapi hai mak, meu'ah nyan hana jadeh teujadi meunyoe tanyoe hana taseumayang, meunyoe maté hana seulamat iman, udeb lam donya hana taseumayang. Tanyoe lam donya gadoh tameuzalimi antar sesama insan. Nyan lhée macam nyoe hana pertolongan nyoe. Han meurumpok tanyoe ngon Rasulullah. Bék lé bak buet salah syedara meutuwah, piôh keudeh. Ya agam-agam nyang muda-muda, ayah dong dua, bék lalée that ngon game nyan, dosa nyan, dosa rayeuk beutôi-beutôi dosa, meunyo hana dosa, peue tapeugah ilée. Kacok péng nyang reuncana ka bloe chip, ka meuseudeukah-meuseudeukah. Ha. Hai jeuet hi ngon na mulod malam nyoe ka hana meurumpok main chip lé siat ka. Ha, hana meurumpok tiga. Oi gampông kamoe biya hana ureueng main chip. Hana inoe gampông ku. Lagi teubiet keunan tu baru na. Inoe tabah anti sinyal. Nah, puh na. Ha, ya inong-inong bèk gabuek ngon TikTok, bèk peuilham-ilham droe, bèk pungo-pungo droe. Ha. Ya, hana gèt teungku nyan, hana beutôi nyan. Nyang hana-hana cit, nyang jeuet-jeuet cit. Jadikan media nyang na bak geutanyoe sebagai penolong dakwah Rasulullah. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Semoga memberi manfaat, memberi berkah. Jumlah infak bak malam nyoe nyang ka na nyoe pat 1.690.000 rupiah. Nyang ka na 1.690.000. Teukeudi na nyang keuneuk tamah, silahkan laju bak panitia, karena mereka sangat butuh, sedikit bak geutanyoe berharga bagi ureueng nyan, insya Allah. Duek nyang ka neujok nyoe semoga berkat, beugeubri manfaat lé Allah Taala kepada geutanyoe bandum dan juga kepada ureueng nyan. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila ruhi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sikum Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, na pengumuman bacut atau ureueng nyoe. Nyang pat mak ateueh panggong nyoe ka ipeue keunoe. Na kalender aneuk miet yatim di Hidayah. Pakon ata aneuk yatim ya, memang ata awak nyoe. Ha, nyoe ilôn ka lôn meukat kalender tugaih, droe ku hana bubuet meunoe teubeutôi jih. Tapi karena péng nyang diceleng keudroe Hidayah bacut-bacut sapo, tiba-tiba lam thon nyoe ijak cetak kalender. Rupanya mereka ingin mandiri. Mungkin ineuk bantu geutanyoe, ineuk bantu ulôn. Mubacut. Sabab na lôn jok péng jajan, péng jajan nyan hana habéh mubloe. Iceleng ladôm, ibuka teuk celeng meurosa, icok ubé meurumpok, iyue jak cetak kalender bak aduen nyoe. Nyoe kalender ka imé keunoe, meunyoe neuneuk bantu awak nyoe, nyoe empat cara. Berarti keunang-keunangan na kalender, mai peugah lé awak nyoe, lôn tanyong, padub siôn nyang ka ipeubloe? 20 ribèe biya. Meunyoe geulakèe kureueng, jeuet peukureueng, neupeugah biya bèk kureueng ata aneuk yatim nyan. Ka keuh ilôn kupeugah lagèe nyan. Harga nyang ipeugah lé awak nyoe 20, neuneuk jok leubeh silahkan. Meunyoe neulakèe kureueng, bagi lôn beuh hana neubloe pih jeuet neucok itu neupok. Ha, hana peue-peue, tapi nyan amanah awak nyoe, meunyoe neucok silahkan, dan meunyoe teukeudi hana pih hana masalah. Ateueh perhatian, kamoe ucapkan terima kasih. إن الله وملائكته يصلون.